ญี่ปุ่นอีกทีนึงเพื่ออ่านความหมายของญี่ปุ่นแล้วมาแปลเป็นตัวของไทยครับ When Kasemsu's opinion is nowadays he is learning in the Thai and Japanese university, and he found there's only one person in Europe who can do translation very well, and most of the new translators they use Google to translate, and they just putting the words and the Google translates to the Japanese, and they use the Japanese word Google again to find the correct translation by themselves. So this is a translation situation that of Kasemsu's opinion. Yeah. Going. 后边的就是聊一聊就是币圈相关或者 Web 3相关的东西。大哥什么都可以说，就币圈 Web 3还有之类的。我这个还是属于比较外行的，就是分享，随便讲一点，就聊聊天。大哥还是很多想法的。因为我对 Web 3理解是属于那种就是完全的去中心化组织嘛。那但这个对于现有社会它是相背离的，就是在我眼里看来，它属于一个非常极端的两个对抗。那可能只有中国人可以把这个东西做好。哦，这个为什么只有中国人能做？因为中国人打太极。打太极的可以。คือถ้าบอกว่าเขาอันนี้อยากสอบถามนิดนึงค่ะว่าตัวเว็บจีในที่นี้คือต้องการมุ่งเน้นในเรื่องแบบไหนเป็นบล็อกเชนประมาณไหนคือต้องการทำตัวเองเป็นเว็บไซต์ที่หางานหรือต้องการทำให้ตัวเองเป็นเหมือน dictionary คล้ายๆ Google คือไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยมันเป็นไหนเดี๋ยวเขาจะแนะนำใช่รอแป๊บนึงนะตรงนี้ share จะได้แบบไม่เอาแต่ต้อง we just share everyone's opinion first and we will presentation later. Yes. Okay. The P, his opinion is the Web3 is decentralized, and he actually he doesn't believe the totally decentralized project. So, and China is totally centralized. So, these two concepts is opposite. So maybe he believes maybe only Chinese can operate both mostly. Yeah, because of Chinese own characteristics. Yes. Yeah. And keep going. It's like Any guys? 就是摄影师不用讲是吧？不用。那就我actually I have a dream before during the COVID-19 time. I also want to work from home. In other words, I want to work in any place in this world, so I can travel in some place and I can also work. It's similar a little like the future like a Web3. So I think it's decentralized and why I'm interested in this and part of maybe in the future I can do I can do my job in any way of the place and I'm in this company I contact him and maybe I'm in Singapore or in Hong Kong and I can work such as this. So and I think for this for a translator the translator are from all over the world and it's 10 years ago the online shopping this kind of mode after 10 years it's kind of the beginning of the Web3. So it's not just depend on just online. Also the offline shop also important. So I think it's in the start time and do this business maybe needed a long time and in the future can work online, also can work offline, such as this. For translator, it's very suitable for
translation is kind of business. Because for many translators, like some are Thai, some are Chinese, maybe take this as an example. Like so, some people in Thai don't have this like office, so kind of this point, like I want to say this. Okay, did you get it? Okay. So that's my turn. I totally agree with what this sir has said, and I think work is a very important part for Web3 because we can all work from home since we work with Web3 industry. And another very important part is that Web3 can decentralize the finance. That's why I'm here, because I have devoted myself like 3 years in decentralized finance, and I really like crypto exchange that give ordinary people some opportunities to invest. Like in habit, we can just use cryptocurrency to buy like US stock, Hong Kong stock, something like this. I don't think the government or the capital should manipulate all the financial methods for this world. I think all the people should participate in the financial actions. So that's why I think Web3 is very important for both of our work and our finance. Dini, do you have any experience on this? Share any opinion? เอาให้หรือเปล่าคะ 都可以，ก็คือด้านการแปลของภาษาจีนนะคะจริงๆแล้วมันด้วยความที่มีคนที่เรียนภาษาจีนเยอะอะค่ะการแข่งขันมันก็จะสูงอยู่แล้วแต่ว่าในการรับงานถ้าสมมติเป็นทางแพลตฟอร์มต่างๆนี้นะคะการรับงานของบริษัทต่างๆบางทีอย่างเช่นการแปลเกมอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาก็อาจจะมีแพลตฟอร์มของเขาที่ให้เราแปลเลยเป็นเว็บไซต์เป็นโปรแกรมของเขาเลยแต่ว่าบางอันก็จะต้องเป็นให้เราเข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ในการแปลเอง Google Translate ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลอ้างอิงอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นข้อมูลของคนแปลด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ Neeling's opinion is that nowadays Web2 projects, most of them have translation embedded in the project. So the translator can only can just translating of their own project. But there's still other like Web2 game projects. They also need Google translation, and Google translation is the way to for translators to improve the efficiency. Yes. I have a question. Do you guys know ChatGPT can translate very accurately? Do you use ChatGPT? ChatGPT อะค่ะรู้จักไหม GPT ChatGPT อ๋อ ChatGPT That's an AI technology technology. ใช่ค่ะที่มันเป็นโปรแกรมที่แบบเป็นภาษาอังกฤษที่มันเก่งๆเวลาเราอยากให้มันพิมพ์ I don't know. Sorry. So the process of the translation of me is that I input the original language to ChatGPT, and it will help me to translate to like English or Chinese or something like that. And you copy the translation, and you tell him, please improve these paragraphs to me, and it will make it so perfect, like the native English speaker like written here. ChatGPT is another AI translation, machine translation like Google, but they use different AI model, so the accuracy is different. Okay. Yeah, I don't have any kind of experience as a ไทยญี่ปุ่น translator, ไม่ so ไทยญี่ปุ่น I น่า work จะ with ดี the business side แต่ว่า of ไทยญี่ปุ่นน่ะมันมี crypto. Yeah. นี่ So นี่นี่ my experience พวก related with the พวก centralized บุคลา exchanges, กรคนที่ and yeah, and ไม่สามารถทำสมบูรณ์ and also I'm advising some points on how to build for the company structure and so on. So also from organizational design perspective, accessibility to liquidity, venture capitals, and so on. So what I see in case for the venture capitals, for example, is that there's a huge difference between
Web2 and Web3 venture capitals. Well, not even Web2, like traditional finance venture capitals and Web3 venture capitals. In the way they are structured, let's say just the vesting period for a traditional venture capital is usually 5 to 10 years. They look more similar to a private equity fund rather than like a very free venture capital as we see in the Web3, which vesting period is usually around 2 years and involves the investment in tokens rather than equity. So yeah, there are a lot of differences. Liquidity is much more liquid. Let me say this, and that's very interesting, but at the same time can also be dangerous if it's not handled properly. So yeah, maybe we can also discuss about this later. Sure. Maybe I'll just share a little bit of thoughts from my side as well. So I'm personally doing DeFi. It's a decentralized finance, also about crypto. And then I also met some problems while we are building our product. So we have like 8 languages of our product, and then we have been Korean, Japanese, Vietnamese, Thai, and Chinese, whatever. But when we do the translation part, we do meet some problems because I actually let my friend to do the translation for me. They're pretty like professional in the Vietnamese, but when she did the translation, it's pretty different because we have some special terms in the crypto. So when there's like cross-chain bridge, it's not a bridge, but it's like something in the crypto. It can't be translated traditionally. So that's like I think it's kind of different to translate the special terms either during the translation, because some of them we might just leave it in English. It might easier for our users to understand. So I think this is kind of the problem my translation, this kind of problem that translators might consider in the future if they want to do something about crypto as well. Yeah, yeah, and then let's run the process. So after we do the panel discussion, actually not panel discussion, just an intro about the crypto and translator industry. We're gonna give out a special gift. Who do you think is the most active or the who said the most interesting who raised the most interesting comment just now? And then we can vote to him and then give a special gift, also an NFT from Amphi to that person. Maybe let's just use our finger to point at that person that you think is the most interesting. ก็คือวันนี้เราเตรียมของขวัญมาให้แล้วนะก็คือเพื่อนๆที่ร่วมงานใครคิดว่าใครจะได้ของขวัญนี้จะฉีกให้ดูก็ได้เลยนะคะไม่ได้ปีแล้วก็นอกจากนี้เราเตรียม Amphi plus NFT for ให้ทุกคนด้วยนะคะเราจะให้แจกตัว NFT yeah point just So everyone else just quit, or you want to go in 3, 2, 1, or put it again. So let's go again. Let's go 3, 2, 1. Okay. 3, 2, 1. Point at the person that you think is. 就是那个指一下你刚觉得说的最有意思的那个一个人，然后咱们就会送一个礼物，有个 NFT。Excuse me，就要有2个新伙伴，要不让他们介绍一下？ 就是让他们也说一下，因为他们刚才没有说。There are 2 new partners. so sweet 会说英语吗？还有泰啊，泰我看看。或者 pass 中文ก็ได้ 那你要不跟他解释一下？你会说中文？就是大哥，你是中国人吗？你也是？缅甸人。哦，缅甸，你也会说中文？那我用中文解释啊。就是要不还是直接说吧，就是介绍一下你自己，然后也介绍一下这个跟翻译或者说这个crypto 相关的一些 Web3 相关的一些话题。แนะนำตัวเองแล้วก็เหมือนพูดเรื่องเกี่ยวกับล่ามหรือว่า crypto พวกWeb 3.0 นะครับเอาชิวๆเลยไม่其实有3个小朋友的，来来来。เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นไทย一个 Okay lady first okay
那我说，对，就是介绍一下你自己，或者就是来个赛。 โอเคงั้นเป็นภาษาไทยก่อนก็สวัสดีนะคะ ชื่อน้อยหนานะคะก็เป็นทำงานด้านการแปลและส่วนใหญ่เป็นแปลภาษาจีนเป็นภาษาไทยค่ะ就是中文翻译ไทยอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เกี่ยวกับเป็นภาพยนตร์ซีรีส์นิยายเป็นงานแปลเอกสารตอนนี้ก็คือยังไม่ค่อยได้เข้าใจเรื่องอันนี้เท่าไหร่ก็มาฟังเป็นฟังดูน้อย Naina. Yeah, Naina's opinion. She's a translator, translate Chinese to Thai language, and she just come here and wants to hear more and show her opinion later. Okay. Sure. Okay, bro, your turn. Alright. Yeah. Okay. A question about this right now? No, actually just introduce about yourself and talk about, make any comments about crypto, Web3 or translation industry. Okay. Well, I'm Min. I'm with a listing agent for a few crypto centralized exchanges out of Singapore. And then I'm working now with Newman security audit. So I think this has to do also with like how we, like a security audit firms can help with penetration testing, security auditing. So that's why I'm here to see like how we can all work together, because it's an ecosystem. So you need translation, you need security audit, you need to list your tokens. So it's all hand in hand. So my question is, how newcomers get into Web3 is like, again, the transition, right? It's very difficult for Web2 to transition to Web3 without the proper base technologies. Either a full stack developer or Solidity developer. So we need more companies to help transition, but also Web2 companies don't understand Web3 business. So that's another very difficult transition. Like they don't understand that Web3 is about communities. So like here, we have communities, so everybody want to learn. But Web2 is very old style. Everything is already, systematic. Web3 is new system. So I think, how do we bridge the two systems, right? Community-based system versus old style, like corporate-based system. So I think that's a big challenge. How do we get to Web3? And bro, คุณว่าอะไรคะ ชื่อสายฟ้าครับทำงานเกี่ยวกับงานแปลตรวจทานซับไตเติลอนิเมะแล้วก็พวกนิยายการ์ตูนครับ เป็นภาษา ญี่ปุ่นไทยญี่ปุ่นมาไทย So he's like doing the anime and the Japanese cartoon, that kind of translation, and then kind of. Then let's run the process to the next part. So let's go again with the section part. Pick the one that you think would just make the most interesting comment just now. เอาเลือกคนไหนที่คิดว่าเมื่อกี้ที่แนะนำตัวเองแล้วก็คอมเมนต์ที่สนุกที่สุดที่น่าสนใจที่สุดครับเดี๋ยวไอ้นำเลข321เราชี้เลย so let's go with 3 2 1 and then let's point to the person. Okay. 3 2 1 Lika. Probably Lika. Okay, thank you. So, her. Tigers is also Lika. Yeah. So I will get 3, all of them. Lika. We will have specific. She will receive a special gift and Okay, thank you guys. ขอบคุณค่ะ So maybe let's go to Kim's presentation now, and she's doing like an introduction of Amphi to us. Let's welcome Kim. Yes.
Hi guys, I'm Kim, the founder of Amphi. 4 years ago, I was studying in Jula, and at that time, I attended event occasionally. I have no idea it was changed me, and I started up a blockchain project from last year. So Amphi is here. Amphi is the Web3 intelligent language service marketplace. What is it? Okay, let's see. Let's make it easier. Actually, it's a decentralized marketplace that connects providers and the buyers who need service. It's similar like the platform I built previously that you already used in Web2, but it's totally different that this one is decentralized, which we will use blockchain and AI technology to make the transaction faster, secure, and transparent. Okay, let's see demo. Here is our website. And in Web3, first of all of us need a Web3 wallet. It's your identity and also your wallet. And this one. And first of all, we register the wallet. It's free. And we connect our wallet. And then it will invoke a signature. Oh, yes. And we go to Amphi. Here's the Amphi homepage. If you guys want to use Amphi service, you need to have at least one Amphi NFT pass, which is here. Yes, it's here. The surface is different from the computer. So you can connect the chain. It has different chain. And you see, we use Moon-based alpha. You can also change the chain here. Alpha is the test net, which you can do the test. It's free. And after you're familiar with it, you can go to accept the task directly. Okay, connect and buy one. And it will invoke a signature again. And nowadays it's free. After you already have the NFT wallet, let's get started. And if we want a translation, so we can put for example, the Web3 investment report translation. And we put a requirement here. And then we choose the deadline. Let's set 2 hours. And then we choose the language. For example, Japanese to Thai language. And we can choose the translator's background. For example, this is the investment report. So the translator, the best translator we believe is financial related background. So we can choose here, finance, and here, for example, research. And we choose the type, translation type, localization. You already know, right? Localization means local people do that. For example, 10,000 words. If we want to make it a private task, we can choose non-disclosure agreement here button. We choose yes, and we go next. The TV's screen is different with computer, so there is some problem with this. Okay,
we can upload files, Web3 investment report here, and we can set the price. Let me refresh it. เก็บละเหมือนคนนั้นที่ถามคุณคิมพันเก็บว่าค่าจ้างเหรียญเท่าไหร่เขาบอกว่าแล้วแต่ลูกค้าแบบนี้เองแล้วแต่ลูกค้า This is the real situation. If you solve the same problem when you use it, you can ask us in line group. Yes. And we press done and confirm. You will say there's a 0.3 number level, which means it's gas fee. Gas fee in Web3 is totally normal because every transaction will need miners to confirm so that we will pay them. We use the Moonbeam chain, which you need to pay very less gas fee. It doesn't matter. And first of all, we post this task for the buyers. They need to deposit 30% of the total bounty, which will make sure all translators and validators can get the payment, right? Okay, we press yes. And we're waiting for the miner validation. Wait a minute. I will not show you the ideal situation because it's totally test net, and this is totally the real situation. Any problem, any mistake or any bugs I meet, maybe you will meet, but don't worry, we will keep it smoothly, better and better. The great all wasn't built in one day, so we need you. We need all translators to build the Amphi with us. Okay, it's done. We can check in my work. And here is it. The character we are buyer and we just posted it. And we can check the task in translation zone and also the validation zone. And we can accept it here. If we are a translator, we check it and we check the deadline, the language, the requirement, we are eligible. So we choose it and pay a little bit gas fee and confirm. And with the minor validation again, this is totally Web3. So you can feel right. It's different with our nowadays company because this is global project. When you do transfer, it's very difficult to transfer such a not enormous amount of the payment. And we can go to the validation and accept the task. Usually, one task, we have translators and validators to keep the quality. And let's wait. Okay, success. And we can check there's only one task and we have 3 characters because this is the example I showed to you. Normally, one people only can be one character in one task. And if I'm a translator, how can I submit my project?
And we can go to here. Next, check the details and upload our files. Translate it, yes, and submit. And every procedure of Web3 needs gas fee. You already know. Okay, it's done. And we go to the validation part. And we can check the processing is validating now, and we can choose upload our own files or reject the previous one. And submit. We need miners to do validation because of all of our process will record on chain, so it cannot change. Which means you just do in one platform and it will sync, propagate in the world. And then we go to the buyer side and we accept it. You see the price increase. At first it's just a one glimmer fee, and now it's the buyer needs to pay 0.7 because of in the first beginning, the buyer already paid 30% of the total bounty. The left, they will pay the final. So confirm, and the left fee will transfer to translator and validator automatically. So that is not the actual fee of this process, right? How to This is actual. this is the actual fee. So if I translate a file for you, I just got on 0.01 USDT. Actually, nowadays we accept the glimmer. Yeah, and for the USDT is another token, which is a crypto. It's equal to US dollars. So Yes. 1 USDT equals to $1. Yes, it's depend on the basic chain. Yeah, so for the explained our blockchain, we will it's in our process. Okay, it's accepted. So the translator and validator already get the paid. That's done. It's easy, right? This is just the only the first process of Amphi do. What we'll do next? Let me show you. Let's see the whole market for the language service. It is expected to 84.9 billion of 2026. The CAGR is 7%, which means the demand of translation is increasing. And yes, we can see from the previous number, so the globalization is the trend. So as DAOs is Web3 organization. And but nowadays they also face the challenges like below. The first thing is DAO's development is fast, but the translation cannot follow the pace.
one reason is they don't have the specific platform to do the one station language service. The second is most of them is not translation related background. Most of them just wants to get involved the Web3 and they want to learn, and the translation has the lower threshold to let them get in. And the third, most of the DAOs globalization, they use English. But you know, if you want to do localization globally, only English is not enough. And for the Web2 companies that you have worked with before, and they have these two major problems. The first is they have very high operation cost for the company, which they will pay a lot of cost into the marketing. So for the translators who do the translation directly, they get lower because the company will save the cost. And the second, the professional translators are scarce, because actually when we worked in a translation company, we just face to the words and the coding day by day, code the words day by day. It's a kind of boring, and the salary is maybe cannot afford our daily life, so they cannot afford us from the spiritually and the materially. So what Amphi do? First of all, it's faster. Faster is it's not only in one station language service platform. We use the blockchain connect from the beginning. Like we post the task accept, and we do the translation, and we pay the bills, and we handle in the translation, transcript, etc. The second, we use crypto to pay. No matter where you are, you can get paid very fast. And the second is better quality. The quality depends on, first, we use AI model. We aim to build our specific AI model, like we use ChatGPT. Actually, ChatGPT has more accuracy than Google. And the second, the monitoring quality mechanism, which means, as you say, the translator submits the file to the validator, and the validator has the responsibility to make the translation quality better. In case of he won't get the payment, because the final payment will be decided by the buyer. And the third is transparent dispute mechanism, which means if the translator, validator, or buyers have any problem with the quality, they can vote. And all the procedures, all the problems will be transparent and decided by the Amphi DAO. Amphi DAO is a Web3 organization, like a Web3 company. It's decentralized. Mm-hmm. And the third is we specific to translators. So it's translators' home. You can only build your reputation once in our platform, and it can spread to the world, because everyone can check your works from your wallet address, just one address. No matter where you go, you will take it with you. Yes, it cannot change. Okay, here are the things Amphi can do. And from the Web3, you can see the DAOs has a large demand of translation. They need to do they want to be the international DAOs, so a lot of translations. Well, except that Web3 news and the website, except that the left is we already translated previously, like
video translation, right? And game translation. Okay, for more updates, you can follow our social media like Twitter, Facebook, and we will send the latest news there. Thanks for your joining today. Any question in the room for Amphi and for Kim? Any questions? มีคำถามอะไรไหมครับ Yes. So currently, I think since you've made the wallet with MetaMask, how would you get the Web2 people to use? We are doing it, you see. Web2 Right, people but they is may here. not have the wallet. It's like they may not have the Web3 capability. So that's the problem I'm facing every day. How do you get people to, even for normal people, to set up wallets, everything, right? I know the CEO of MetaMask, and that's the problem, like, well, how do we get people to use this Web3 wallet? I mean, right now, everybody has SCB, Bangkok Bank, K-Bank, how do we get them to transition, right? Those QR code, it's all wallets, and sometimes you do the transaction finish already gone, so that's, and then we may not be able to have access to the gas fee, right? How do we get so we have to get to, like, I can set up everybody right now because I'm their ambassador. So we have this Taza wallet, it has Thai baht to any, exchange. So I think maybe that could be a on-ramp, off-ramp, OTC system that you can help people to do. But I mean, you may need strategic partnerships with like either Big Cup, Taza, ZMax, or Satan, so that's 4 or 5 guys here that kind of, because to have access to Web3, wallet, to have access to Yes, very good question. Yes, exactly. We cannot force people to use Web3, but we can. There's one way that people follow people, right? If your friends use Web3 and they get paid very fast and they can work anywhere they want, maybe someday you want to follow your friend. So this is a way I think we can spread Web3 more widely. Yes, because before that, of course, today's participant, we will tell you how to use Web3. At the first beginning, you need to Web3 wallet. The second, we will tell you how to transfer from the crypto money to the cash. Yes. Yes. Did I answer your question? Yeah. Also, I think crypto wallet is key. So we just need to educate, I guess, Web2 people how to come on to Web3. So they will come on. Yeah, Thailand has its own advantage that you can use finance. In China, it's banned. It's very convenient for you to use like ChatGPT, Binance. Binance is the biggest decentralized exchange company in the world. Yes. 没有 license， Centralized. 没有 license 的 Thailand。The finance from the central bank have a license. If you can search that Cosicon already use the blockchain technology, there's a news on the website. Anyone can check it. And before use Web3, people can do a lot of search first. And of course, there's a lot of projects will teach you, educate you how to use it easily. So I think let's ask the Thai side if you can just tell them all the Thai, like maybe they have some comment how they would like to participate about this kind of Web 2, Web 3, how to transition. Yes. If you can just ask at the time. เท่าที่ฟังนี่คือพูดถึงว่าจะทำยังไงให้ฝั่งเว็บ 2 เนี่ยคือเข้ามาใช้ของเว็บ T เลยใช่ไหมครับทีนี้คือที่ฟังเนี่ยผมสงสัยอย่างนึงว่าที่เมื่อกี้คุณคิมบอกว่าในจีนคือจะไม่สามารถใช้
finance คือแบบถึงพวกการเงินโดยตรงใช่ไหมครับในการจ่ายเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นไทยนี่คือมีแผนว่าแบบใช้อย่าง True Wallet หรือว่าเพราะว่าคือในไทยเนี่ยเราทุกวันนี้คือทุกคนใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวในการสแกนคือเขาจ่ายจากธนาคารโดยตรงครับก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจ่ายเป็นNFT คือมันจะเข้าถึงยากเพราะว่าการจัดการพวกเรื่องการเงินพวกนี้ของไทยคือเขาสามารถจัดการได้โดยตรงเขาก็เลยไม่ต้องการที่จะเป็นตัวเขาเรียกว่าNFT อะครับเพราะว่ามันจะยุ่งยากในไทยต้องบอกว่าทุกคนในไทยไม่ได้เล่น NFT ก็ส่วนใหญ่จะไม่เล่น NFT เพราะว่าถ้าไม่ได้คริปโตก็ไม่เล่นเพราะว่าส่วนใหญ่คือตัวเงินสามารถเข้าได้โดยตรงเลยก็เลยแบบคือตอนนี้เงินในไทยครับมันเปรียบเสมือนเป็นเงินในโลกออนไลน์ไปแล้วเพราะว่าทุกคนแค่เดินไปแล้วมีโทรศัพท์เครื่องเดียวคือสแกนได้เลยก็เลยแบบสงสัยว่าคือถ้าเป็นในไทยเนี่ยจะมีแบบแผนว่าในการแบบในตัวเนี่ยครับแพลตฟอร์มเนี่ยคือจะมีแผนว่าแบบสามารถให้ใช้แบบสแกนหรือว่าแบบTrue Wallet อะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าครับYes, Kasim so asked me, in Thailand nowadays you use QR code to transfer. But actually, I use it as well. It's only can use in Thailand. If I use Alipay, yes, in China if we have Alipay or WeChat Pay, we can just handle everything. But Alipay and WeChat Pay cannot scan Thailand QR code. This is a problem. And Amphi is a platform that can give the globalization more smoothly. You can use the crypto to transfer from China to Thailand. And except that, we also have the plan to use the credit card to buy the token. Yes. And nowadays, if we don't use credit card wallet, if we use the crypto wallet, we need the DEX. If we don't want to use the DEX, we can use credit to pay directly, but the fee it depends. The fee because the fee is different. มันมีโทเค็นที่ขึ้นลงโทเค็นที่ไม่ขึ้นลง Any question? ก็คือสมมติว่าก็คือการจ่ายเงินก็จะจ่ายเป็นโทเค็นใช่ไหมคะเป็นอาจจะเป็นเหมือนตัวของทีนี้โทเค็นในที่นี้คือเป็นโทเค็นสากลแบบคือเหรียญเนาะคริปโตมันมีการขึ้นลงแต่ทีนี้ถ้าวันนึงเกิดเหรียญมันแตกขึ้นมาเงี้ยเรทก็อาจจะหวบลงแต่ทีนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าตัวโทเค็นของตัวแอปพลิเคชันที่เขาจ่ายมาค่ะมันจะมีความเสถียรให้ไหมเช่นแบบคือเหมือนสามารถเช่นหนึ่งเหรียญอาจจะเท่ากับเท่าไหร่เนี้ยเราสามารถนำไปแลกได้แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าเหรียญที่นี้มันจะยึดตามตลาดสากลหรือว่ายังไง Yeah, she asked the token will change the price every minute or faster. Yeah, actually we are the platform we use Moonbeam. The token is Glimmer. Glimmer is already ICO, and the price we can check on DEX application. Yes, and it's yes in crypto it's changeable price. Yes, and if we use USDT, it's more stable. ตอบทันไหมไม่เป็นไรหรอกนั่งงงผมก็เริ่มหลุดเลยก็ต้องไปแลกเองใช่ไหมไม่ใช้เหรียญจ่ายแต่ก็คือขึ้น Any question? Yes, you can speak Thai. ใช่อย่างเนี้ยก็ไม่ได้เล่นใช่ไหมก็ไม่ได้ เหรียญที่ใช้จ่ายนี่เหรียญชื่ออะไรอะไรนะเหรียญที่ใช้จ่ายนี่เป็น USDT ใช่ไหมครับเป็นเหรียญชื่ออะไรอะคะ Glimmer, GLMR. Glimmer. Yes. ตัวเมื่อกี้ผมเสิร์ชดูที่เป็นตลาดป่ะสากลป่ะหรือว่าเป็นเด็กสวอปต้องดูแลเหรียญไม่ชอบเล่นเลยhow สะกดยังไงครับ GLMR. I can show you the price. ตัวเนี้ยเหรียญเท่าไหร่54 เยนต่อ1เหรียญเหรอใช่คือตัวนี้เท่าที่ดูคือมันถามว่ามันสั่นไหมมันก็ไม่ได้สั่นการมันลง
ไม่แต่กราฟมันคือมัน 14เนาะ ใช่54 เยนคือกราฟ We กราฟมัน become ขึ้นลง happy, ก็คือ but do we still have a question? If we don't, we can break for 10 minutes ไม่หนึ่ง and take a coffee break. 4 เยน เยนละ10 บาท Yes. บาท Yeah, we can. How about any question? Still. Yes. Yeah, but if you have any, we can still raise during the panel discussion. แต่ได้ We still have time to discuss. No problem. Let's have a rest. Yes, I can show you the ขึ้น glimmer ลงถือว่า price. เหรียญตัวนี้เท่าที่ดู Okay, a rest. อยากรู้ว่าต้องเก็บได้เท่าไหร่ก่อนจะเชนได้ ไม่ได้เดี๋ยวค่อยถามตอนสุดท้ายในคุกกี้ แดงเลยนะเห็นยังแดงถึง แต่มันก็เหวี่ยงแค่ในระยะแค่นิดเดียวมันไม่ได้เหวี่ยงหนัก เหรียญอะไรที่ไม่ได้แน่ มันพอได้ ๆคือมันอาจจะ1,000 เหรียญ The price นี่คือราคาที่ใช้มาเท่ากับ USDT นะคะ ค่ะ 0.4ตรงนี้ 0.4 แต่ว่าเราต้องเปิด wallet ก่อน Like Lauren. โอ้ลำบากถ้าไม่มี wallet ก็ต้องเปิดอันนี้ปกติต้องกี่เหรียญถึงแอดได้ Telegram or มีมินิมัมเหรียญ minimum ใช่ปกติน่าจะต้องมีมินิมัม มีค่ะจริงๆแล้วที่แรกทุกครั้งต้องเสียนิดหน่อยเข้าใจก็เลยเยอะกว่าจะดีกว่า1 USD dollar is fine I yes want the group. แปลว่าแลกได้เรื่อยๆแต่แค่ว่ามันจะมีธรรมเนียมใช่ไหมคะ ใช่ โอเคเข้าใจแล้ว ตัวนี้มันอยู่ใน ใช่อยู่ใน Binance แล้วก็อยู่ใน Code OKX ด้วย OKX คืออันนี้เราเล่นด้วย and OKX is we can use it in China Okay. OKX yes it's similar like Binance เหมือนเราต้องแบบถ้าสมมติเราเก่งไว้1,000 เหรียญอะไรอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยวคือจะแบบอีก999 เหรียญนะ6,000คือจะแรกพอปุ๊บ ถ้าทำเราได้เหรียญมาต้องแลกมันก็ต้องคือ แบบ ไทย อารมณ์ นี่ ฟิล ก็ แบบ มี ทำเนียมถอนออก ไทย แต่ไม่รู้กี่บาท เพราะว่าคือขนาดว่าอยู่ญี่ปุ่นนะคือญี่ปุ่นคือมันยังไม่มีการแกนโค้ดจากธนาคารโดยตรงเลยมันต้องใช้แกนกลางใช่ไหมทุกคนไม่มีญี่ปุ่นมีแต่แบบเติมการ์ดบัตรรถไฟใช่ไหมแบบนั้นแหละคือไปเดียวเขาจะไปเติมที่แบบที่สนามบินก็ได้หรือไปเติมที่ร้านคอมพานีแล้วทีเนี้ยก็คือเติมก็เวลาไปร้านสะดวกซื้อก็แปะแต่ว่าคือไอ้รูปแบบแบบนั้นสุดท้ายแล้วมันก็คือการเดินไปประมาณเราไม่แน่แล้วเราก็คือเรา เป็นการรับงานที่มีความเสี่ยงมาก ผมก็เลยว่าผู้อยู่ไทยมันเป็นพิเศษมันพิเศษมากที่ว่าคือมันเอาจากธนาคารโดยตรงแล้วแบบเราจะเอาเราก็สามารถคือเราไม่ต้องแลกเลยหรือว่ากินก่อนแล้วไทยคือจะให้เกิดโตตอนนี้ในไทยว่าคนมันไม่ค่อยนี้กันเพราะว่าตอนนี้เงินไทยคือนั่นผ่านธนาคารไทยก็ต้อง อาจจะ100 เหรียญอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องนึกถึงเหรียญว่า1 เหรียญก็เลยมันคำถามแต่ว่าถ้าเกิดมันมีช่องทางด้วยได้ตลอดเวลาเนี่ยก็พอ เขาจะทำการตลาดยังไงให้แบบว่าการใช้มาใช้ต้องแบบตลาดให้ว่าเอาซอสเป็นบริษัทแปลหรือว่าเป็นแบบคนที่เป็นแบบ ต้องดูว่าเขาจะทำเป็นยังไง เป็นเหมือนกับถั่ว ถ้ามันทำกันได้ก็เอาไปเกิดตอน ตอนที่เขาเรียกว่าอะไรอะคะแพลตฟอร์มตอนแรกที่เข้ามาเขาจะทำเป็นแบบแค่รับเล็กช่วยกันบ้างหรือว่ามันจะมีมันต้องหาทำเป็นแพลตฟอร์มเป็นเว็บอะไรคิดว่าวิธีการใช้งานคล้ายๆกันแบบใส่งานลงไปกดรับงาน ในเรื่องจ่ายหรือเนี่ยก็คงเร็วกว่าพวกเว็บที่เป็นทางการเงินการเงิน มันเข้ามาเป็นแบบจ้างงานเรามันยากเพราะแบบบางทีเราไม่ได้มีแล้วทุกคนที่อยากใช้คือในส่วนแรกตัวมันตัวนี้มันเปิดได้ก็จะแบบว่าปุ๊บ
They only talk, yeah, they talk. การจ่ายแบบ เอาอย่างใช้เกมออนไลน์ในไทยแล้วเขารับเป็น FP อ่ะแล้วเขารับเติมเกมเป็น FP ผมจะไม่พูดอะไรเนี่ยจะรับเลยผมจะแบบในประเด็นมันอยู่ที่เรื่องสกุลเงินไง นั่งคุยกันแล้วคือว่ามันไม่ใช่แค่เราเว้ยที่แบบได้เงินมาแล้วแบบจะงงใช่ปะลูกค้าที่จะใช้คริปโตจ่ายอ่ะไม่จบมีสัก มัน กี่เปอร์ อยู่ เซ็นต์ อยู่ที่ลูกตอนนี้อยู่ที่ลูกค้าเป็นเติมที่เขาว่าคือจริงๆเรื่องคริปโตไม่มีปัญหา ถ้าเขาว่า30%ลูกค้าที่จะพอขายไปคริปโตอ่ะเพิ่มไม่ถึงด้วยซ้ำ คือถ้าในไทยอ่ะมันจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าเส้นเมืองนอกอ่ะเขาคงพร้อมแหละในการจ่ายคริปโตเพราะว่าที่บอกว่าในจีนอ่ะเขาไม่อนุญาตให้ใช้เงินโดยตรงใช่ไหมล่ะแต่ไอ้เรื่องเหรียญเนี่ยผมว่าคือมันไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นเพราะว่าสมมติถ้าอยู่ในไทยแล้วเขาจะใช้บริการเราเขาก็แลกด้วยเงินสดเขาแหละแต่ทีเนี้ย เอาง่ายๆ เขาจะรู้จักเรา มันก็เหมือนอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งเชิงหนึ่งแหละแต่ว่าประเด็นคือว่าลูกค้าในประเทศไทยอ่ะใช้มาจริงๆอาจจะไม่10%ด้วยซ้ำ คือตรงนี้มันอยู่ที่เรื่องลูกค้าว่าเขาจะมีความรู้แบบระดับไหนอ่ะ ลูกค้า บางทีคือคนไทยแบบเขาขี้เกียจ ยากอ่ะเขาขี้เกียจมันยุ่งยากเขาก็ไม่มันอยู่ที่ว่าเขาจะรู้สึกยุ่งยากหรือไม่ยุ่งยาก ต้องต่อมาจ่ายแกฉันโอนเราด้วยความตลาดการแปลขันกันสูงแล้วแบบมูลราคาอะไรเงี้ยแปลว่างานก่อนแบบเนี้ยอาจจะไม่ใช่เป็นแบบจีนไทยหรือญี่ปุ่นไทยมันอาจจะเป็นจีนทิ้งจีนญี่ปุ่นเพราะคนไทยที่ว่าเคยขนาด ถ้างานญี่ปุ่นไทยหรือว่าไทยญี่ปุ่น ยากตอนนี้เริ่มยากแล้ว ถ้าอันนี้ต้องอยู่ที่อันนั้นโดยเฉพาะเลยนะอยู่ที่ไอ้กิจการของญี่ปุ่นเพราะว่าผมไปงานอ่ะมันเป็นแฟร์จ็อบเขาไปดูมาคือบริษัทที่เขาเป็นบริษัทญี่ปุ่นเขามาที่เนี่ยเยอะมากแต่ว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะหาคนจากไหนเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องแปลยังไงมันถ่ายแล้วเป็นคนกินมีเป็นพันของตัวเอง ใช่ นี่เป็นคนที่แบบอะไรมาวางของหน้าว่ากิน เดี๋ยวก็ไม่ใช่อย่างนั้นแค่แบบช่วงมันเป็นช่วงอารมณ์ช่วงนี้คือแบบจะมากินตอน ไดเอทหรอไดเอทไปอีก แต่ว่าผมก็ต้องไดเอทนะเพราะว่าคือปี2ใช่ไหมพอเป็นปี3เขาจะให้ปี3เขาจะให้ผมฝึกงาน แล้วทำไมอ่ะ เดี๋ยวใส่ชุดสูทได้ เสร็จแล้วชื่อมันบ้าอะไรกว่าที่แปลญี่ปุ่น ใช่ไม่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ คือตลกตรงที่ว่าอะไรวะแล้วคือนั่งไปฝั่งเวอร์อ่ะนี่ก็ไม่รู้ไงนี่มันถึงจะนั่งฝั่งนี้ Too many things. Not really.หรือว่าถ้าสำหรับแบบให้เราเป็นคนถ้าถามแบบในฐานะแบบคนมีแอปถามเนี่ยก็ถือว่าแบบนี้มันโอเค แบบพ่ออ่ะมันก็เป็นโตจ่ายอ่ะเริ่มยาก ที่ฝั่งเราไม่ต้องทำเพราะว่าสุดท้ายเราเป็นคนรับเงินเราไม่ใช่คนจ่ายปัญหามันอยู่ที่คนจ่าย เพราะว่าต้องเล็งเวลาแรกให้ดี เราแบบคือเรามองในฝั่งคนไทย เราเป็นคนไทยเราย่อมรู้อยู่แล้ว ค่อนข้างจะทำที่ช็อปเรื่องใช้ QR โค้ดเชียร์เพราะว่าผมกลับมาผมก็ยังเขาจะช็อปเลยว่าคนไทยโคตรอันนี้เลย ใช้มานานแล้ว คุณปุ้ยฝ้ายอยู่ไทยตอนคือเคยไปญี่ปุ่น ไปญี่ปุ่นตอนที่ไหน เนี่ยล่าสุดเดินมาใช้ไอ้นี่ทาวเวลการ์ดรัวๆ
ถ้าแบบไปอยู่นาน ไม่เคยอยู่นานขนาดนั้น ๆถ้าไม่อยู่นานจะเห็นว่าเขาใช้แคนการ์ดนะเขาไม่ได้ใช้ อันนี้บ้างแบบนี้บ้างแบบแตะ รู้จักพีใช่แบบนั้นเนี่ยแต่ว่าคืออย่างนั้นอ่ะสุดท้ายก็คือมันคือการเติมเงินเข้าการ มันไม่ใช่เงินสดแบบของเราคืออันเนี้ยมันคือเงินสดเป๊ะเลย อารมณ์เหมือนบัตรซุยกะปะ ใช่แบบซุยกะคือตอนเนี้ยสมมติแบบสมมติว่าผมเป็นนักธุรกิจ100 ล้านใช่ป่ะแล้วแบบเงินมันอยู่ในบัญชีแบบ10 ล้านเนี่ยจะถือมือถือเครื่องนึงเนี่ยก็10 ล้านอยู่ในนี้แล้วใช่มันประเทศไทยตอนนี้เป็นอย่างนี้ใช่แต่ในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยถามว่าจะทำแบบนั้นได้ไหมก็ไม่ได้เพราะว่าคือต่อให้เงินคุณอย่างนี้คุณก็ต้องไปเอาเงินออกมาจากธนาคารตู้ ATM ใช่คือไอ้บัตรพวกนี้คือคุณก็ไปเอาจากตู้ ATM อยู่ดีอ่ะแล้วก็ไปเติมที่คอมมิช ก็ ชั่น คือยังแตะผ่านบัตร ใช่ยังต้องทำ2-3 ขั้นอยู่คือขั้นตอนมันยังเยอะอยู่มันยังต้องผ่านผ่านธนาคารผ่านร้านใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวนี้มือถือตอนใหม่ๆออกมามันซัพพอร์ตการจ่ายอย่างเงี้ยอย่างเช่นนี้หรือพวกไอโฟนที่มันผูกกับกระเป๋าไว้ได้แค่เอาไปแบบแตะกับระบบที่รองรับนะมันก็จะจ่ายออกปื้ดเลย แบบรถไฟตอนนี้ผมเห็นผมเลยว่าไทยไม่เอาเล่นขั้นนี้เลยคือว่าเล่นขั้นนี้คือหมายความว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันแปะอย่างนั้นใช่ไหมมันยังไม่บางอันเนี่ยเขาแปะในโทรศัพท์แต่ว่ามันยังมี security ที่ว่าเขาไม่ได้ใช้ตรงแบบธนาคารแต่ของเราคือเราแบบบางทีคือแบบไปเลย ของเราอ่ะแบบเฟย์แบงค์ปื้ดเฟย์ แล้ว แบงค์ ทำอย่างเงี้ยถามว่ามันเสี่ยงไหมที่ว่ามันจะโดน ก็ที่เรามันก็มีปัญหานี่ไงที่ว่าเงินไหลออกบัญชีเองอัตโนมัติอ่ะ คือมันเสี่ยงนะแต่ว่าคือจนถึงตอนนี้ถามว่าปัญหาตอนนั้นปัญหาพวกนั้นมันออกเป็นข่าวแต่ว่ามันไม่ได้กระจายทั่วไงมันไม่ได้เป็นปัญหาแบบแค่นี้อ่ะ ออกมาแต่ไม่ได้แก้ไข ใช่ยังไม่ได้เป็นขั้นแพนดิมิกที่ขนาดว่าทุกคนแบบผู้เสียหายแบบเป็นร้อยเป็นพันเลย ใช่ต้องคุยจริง เลยว่าคือตอนนี้ระบบเนี้ยของไทยอ่ะคือผมยังแบบมันจะช็อกอยู่เลยว่าไม่พบเป็นคนกันแล้ว น่าจะประมาณ5 ปีแล้วมั้ง แล้วที่คุณคิมพูดเนี่ยว่า ถ้าจากที่โตมันเข้ามาได้ประมาณแบบที่มันเริ่มบูมจริงๆที่โตประมาณ2 ปีได้ ไอ้คลิปตัวนั้นมันบูมอะไรกลับมาไหน ไม่เหมือนที่มันบูมมา ที่คุณคิมบอกว่าจีนเขาไม่อนุญาตให้ใช้ไฟแนนซ์โดยตรงเพิ่งรู้เลยว่าบางทีคือต่างประเทศแสดงว่าต่างประเทศเขามีกฎหมายอยู่แล้ว อาจจะเพราะมันเป็นแอปพลิเคชันที่เข้ามาเกี่ยวกับประเทศหรือเปล่าก็เลยรับไม่ได้ เราจะบอกว่ากฎหมายเราเนี่ยดีก็ไม่เชื่อเพราะจริงๆกฎหมายญี่ปุ่นเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ยุคโชวะแล้วมันไม่ได้แก้มันอยู่มาตั้งแต่ยุคความสงบแต่ว่าที่ไทยตอนนี้ไม่มีหลายร้านจับโตนะแต่มันก็แบบ100%เราพูดแต่ไปเมื่อไหร่คุณรู้ไหมว่าคุณถามเลยเท่าไหร่ผมว่าผมได้เด็ก เราว่าเราไม่ถึง40นะบอกว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่ากัน ผมว่าผมน่าจะอายุน้อยสุดเลย ก็น่าจะงั้นมาใช่ไอ้เรื่องจ่ายเงินเราไม่ยากผมก็เรียกพี่หมดแหละ เหมือนกันเรียกใครเรียกพี่หมด เรียกลุงแบบเรียกป้าเดี๋ยวเขาด่า เขาจะทีบออกข้างหน้าเนี่ย ทุกคนจะเข้าใจนะว่าเขาแบบจะทำอะไรประมาณไหนแต่แบบมันใช้งานได้จริงไหม เราก็ต้องลองดูเพราะว่ารู้สึกสตาร์ทอัพ สตาร์ทแบบยากเลย สตาร์ทอัพมันเพิ่งเริ่มต้นก็ยังไม่รู้เลยคือผมก็เคยเห็นเคสที่แบบเริ่มต้นธุรกิจที่มันก็เป็น
เราคงไม่แก่นะ เอาละฝั่งนี้เริ่มคุยเรื่องคนแก่แล้ว I never separated. จะถามว่า ไอ้เท่าไหร่ไอ้เกลียดความม้ามากเลยไอ้เท่าไหร่เกลียดความแบบ เท่าไหร่ครับ24น้อยกว่าผม25 24 ตลก Another face of that. What did I do? ก็จริงจะบอกว่าแก่กว่าที่เห็นเหรอ They told me to keep all the time, but it's so what I'm saying, but เกลียดความม้ามากเลย I don't know why he's a kid. คนที่แบบไม่แบบมันแบบจังหวะโอบะที่แบบ24รู้สึกว่าเราอ่ะเป็นชุดนอกน่าจะ Oh, it's my first husband, so I don't know what's that. แล้วแบบเดี๋ยวนี้พอเราใครถามอายุเมื่อก่อนมันจะแบบ9ค่ะ ไม่ 2ค่ะ ถ้าอยู่ระหว่างคนที่เขาอายุเยอะกว่าเราจะรู้สึกว่าเราเด็กแต่ถ้าเกิดว่าผมตอนนี้ผมเรียนปอตรีแล้วรอบๆมีเด็ก19 20ใช่ปะผมรู้สึกผมแก่ ก็จริงก็จริง ผมก็เด็กไม่ได้ผมจะร้องไห้ เพ เลย ราะว่า25ก็ไปอยู่ในมหาลัยแก่ บอกพี่ตอนเด็กว่าครูให้จับ3 คนเนี่ยผมไม่ ทำไมอ่ะเราก็เนียนดิ จะให้เข้ายังไงอ่ะเขาไม่ได้เด็ก19 20 เราก็เนียนดินี่ก็มีตอนที่เรียนแล้วแบบมีรุ่นเดียวกันแล้วพี่โตกว่ามันก็เนียน แต่มันก็เนียนแหละแต่แบบ You guys use like ace อะไรนะฟีลลิ่งอ่ะคือแบบนะคือเด็กเขาเล่นแบบสมมติเขาในห้องอ่ะเขาเล่นอะไรกันอ่ะเอา จบมาได้ประมาณ เราเล่นเอาเล่นดีไฟ อะไรไม่เล่นหรอ จะเป็นเล่นซิงเกิลเอลไม่ตอนที่กลับมาไทยเขาเล่นท็อปไทยอยู่เลย กลับมานานยังมันก็เยอะอยู่นะ เนี่ยก็ที่เริ่มปีมานั้นแหละปีที่ผมกลับมาก ลับมาตรงเวลาแล้วแบบตอนที่บิลลี่เข้ามาช่วงแรกๆแบบรู้สึกเป็นสุลต่านทางการเงินมากโอ้โหแบบแปลจนแบบโอ้เหมือนโรงงานนรกอ่ะฟิลลิ่งนั้นเลยตื่นมาส่งงานแบบคือแบบมันต้องรับงานเยอะมาก แต่ว่า สุลต่านทางการเงินเลยปีนั้น คือไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากนะเพราะว่ามันก็งานที่เราชอบไงมันสนุกไง ไม่เห็นเงินแล้วสนุก เห็นเงินก็เห็นทั้งเงินทั้งงานเลย แบบแย่งกันรับงานจริงแค่จะกดหัวก่อนอย่ามาแย่งงานกูอย่ามาแย่งงาน ไม่แบบฟอร์มไม่หลังมาเป็นสายฟ้ากดอันเดียวโคตรเยอะเลยคิดว่าของมีบีตอนช่วงท้ายคิดว่าผมคิดว่าทำแพลตฟอร์มให้มันเหมือนท้าย จอกแล้วดู โค เดือด ตรเยอะเลย คือแบบพอแบบ แต่คุณผมนั้นให้ผมชื่อมันสิลูกเลย เอาแล้วจ้องมันดำเป็นมันละแล้วคิดแบบเมาส์เนี้ยใช่คือถ้าออนก็ประมาณตุลากันยาตุลา แล้วแบบว่าไม่มีเวลาให้แบบเอาไปนั่งเซิร์ชเรื่องอะไรวะเรื่องอะไรวะต้องถอดแมสออกจะรู้ต้องรอจ่ายตังค์ก่อนก็นานตอนที่แบบแรกๆเดือนหนึ่งมั้ยเดือนกว่าจำไม่ได้เลยตอนนี้ก็แรกๆมันจะผิดพลาดบ่อยไม่หรอกมันเยอะตอนนั้นก็อยู่ได้รู้สึกรวยมากแต่เราไม่ได้มา ผมมาเขาเป็นปืนกัน แล้วโรงงานอะไร นี่ทำงาน อยากกลับไปดูโรงงานตลกนะ Oh no, that's like I can't say that. ก็ทุกคนก็ประมาณ มันเรื่องแบบงานได้ ผมยังเรียนไม่จบว่าเรียนไม่จบผมเรียนผมปอตีคือ แต่หายากลูกค้าหายากกว่าเพราะว่ามันต้องจ่าย ไม่ได้ทำงานนะครับเพราะว่า
ว่าผมอันนี้เรียกว่าคือ อะไรจะทำให้เขายอม มา ที่ ที่ จะ กับ จ่าย มหาลัยทำดีช่วงนี้ทำดี เขาให้โปรโมทประมาณว่า ช่วงนี้ต้องทำดีต้องทำดีดี แต่อย่าลืมนักแปล เพราะว่า ว่าพ่อเป็นแม่ ไม่รู้เพราะว่าตอนเนี้ย ใช่แล้วแบบสมมติ ที่บ้านผมอยากให้ผมไปช่วย คนนี้เป็นคนแบบงานแบบมันก็ทานเลยผักเลยนะ ก็เลยกลับว่าแบบจบปีแล้วก็จะ ถ้าเราแบบเป็นคนต้องหางานไม่ได้ที่เราก็มันยุ่งยากไปจ้างที่อยู่ข้างหลังคือมันต้องมีอะไรที่เหนือกว่าที่อื่นเช่นหนึ่งอาจจะสู้ด้วยราคาคือประมาณว่าลูกค้าเป็นคนกำหนดเองแล้วถ้าลูกค้าแบบว่า10,000 บวก10 เหรียญเนี่ย10 เหรียญก็เหรียญละ10 100 เรียนบริหาร แต่เชื่อไหมมันจะมีคนรับมันจะมี เนี่ยครับ แต่ว่า เรียนเลยเรียนปีเต็มคือตั้งแต่แบบจบนี่ปีนี้ก็คือไม่ได้แตกงานแฟร์อะไร อาจจะในราคาถูก แล้วแบบมันมีช่วงมันมีอย่างอื่นด้วยผมเลยไม่ทำอย่างแบบเรื่องปัญหาที่บ้านอะไรเงี้ยหรือว่าแบบกินอาหารผมอันนี้ไงคือผมไปกินอาหารแล้วผมพูดไปว่าถ้าผมไม่ต้องผ่านกินอาหารจะบวชผมก็เลยไปบวชมาไม่ปีที่แล้วหลังจบปีนี้หลังจบปีนี้ไปช่วงมีนาถึงพฤษภา แบบจีนญี่ปุ่นทีนี้แล้วก็เป็นแบบจีนไทยคนไทยทำงานก็ตรวจไม่ได้ อันนี้คือก็พอดีคุณคิมเขาทักมาแล้วแบบผมไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษในช่วงนี้มันเพิ่งช่วยมันเพิ่งจบไปช่วงเทอม2 เป็นงานแต่บวกกับกรุ๊ปไอแปลว่ามันต้องมีเป็นส่วนกรุ๊ป ก็มาดู แล้วนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีคนที่ไอที่ดูตรวจก็ไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนกับว่ายูจะรับงานแปลก็ได้นะยูจะรับงานกรุ๊ปก็คือต่อคนแปลคิดว่าจะเป็นต่อ ก็ถ้าเกิดเขาเปิดว่าคือยังไงเขาก็ต้องหาแบบเรียนเพิ่มแล้วว่ายังไงคือถ้าเกิดว่าเราอ่านผ่านเพราะว่าไอ้แพลตฟอร์มแบบนี้มันก็ต้องมีแบบว่าคนนี้คือพอจะเป็นนักแปลให้ได้หรือเปล่า เหมือนแปลเกมอ่ะมันภาพจริงเราไม่รู้แอคชั่นเราไม่รู้บริบทเลยคืออยู่มาบอกกระโดดฟันชั้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจแต่ว่าแปลมีแปลหนังมันจะแบบคอนโทรลไปกับด้วยคือมันจะมีวิดีโอที่แปลไม่ออกถ้าเราฟังแล้วก็คนไม่ได้คือตอนนี้ยังเป็นเหมือนแค่จุดเริ่มต้นยังไม่ได้แบบพร้อมแต่ท่องที่ดูแล้วน่าจะเลยไม่นานผมเปิดใช้งานอ่ะก็น่าจะเคยเห็นแบบแต่ว่าไม่แบบเคยไปทำอาจจะสัก70-80 ล้านถ้าเราเหลือแบบโปรโมทก็ทำเว็บลงไปดีดีโมมาแล้วแบบว่าอีกแบบเดียวเนี่ยแล้วแบบเรามันต้องรอตอนที่รอเขาตรวจว่าเราจะได้สิทธิ์เข้าไปทำหรือเปล่าได้แอคทีฟจะต้องรอที่แล้วจริงๆก็มีแอปพลิเคชันไทยแอปพลิเคชันมันเป็นปีเสร็จมันสามารถเล่นมันได้เล่นมันคือปากเป็นไทยได้เข้าถึงได้เลยคนก็อยากได้ไม่งานแบบนี้พูดถึงเขาแย่งกันเพราะว่าแบบมันเข้าถึงได้แล้วเราทำได้ไม่ต้องแล้วคุณภาพมันก็แกว่งด้วย ใช่ คุณภาพงานมันแก เรื่ ว่ อง ง เรื่องคุณภาพเนี่ยแกว่ง แต่คิดว่ามันมีหน่วยคนที่เป็นคนโค้ด AI เมื่อกี้ไม่เราอัพโหลด เราอัพไปแล้วแบบนี้น่าจะมีคนโดดงานแล้ว แต่พูดถึงเรื่องคุณภาพว่า
ทีมเราที่แปลนี้30 กว่าคน40 กว่าคนนั่นแหละคือยังไงคือเราเป็นคุณภาพระดับโลกอยู่แล้ว หรือว่าต้องมีคนนอกมาอีก เท่าที่ผมดูของที่คอมมูนิตี้ที่มหาลัยหรือว่าคอมมูนิตี้ที่แบบว่าที่ญี่ปุ่นที่ผมรู้จักนะขนาดคนที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยยังมีแค่ส่วนน้อยแล้วที่เขาส่งมาแล้วแบบแปลได้ระดับบางคนแปลได้ไม่ถึงระดับอย่างตอนนี้คือรุ่นน้องผมอ่ะซึ่งได้งานที่โอซาก้าถามว่าเขา บางคนไม่บอกงานแปล ไม่ใช่ว่าไม่ อาจจะล่ามได้พูดได้แต่แปลไม่ได้ ไม่ใช่แค่งานแปลขนาดแบบล่างแบบอันนี้เขายังลำบากเลย เคยจ้างคนหนึ่งเขาบอกทำงานแทนเราหน่อยสิคนมา4 ปีเขาจ้างมาทำงานแทนเราวันแรกนายโทรมาเลยเอาใครมาเนี่ยป้า อย่าเชื่อมันว่ามัน4 ปีพี่ของผมอยู่กันเป็นเกือบ10 ปีแล้วแบบมันยังไม่ได้เลย มันก็ไม่หรอกอาจจะแบบประมาณว่าคือมันเป็นแบบเป็นมุกอย่างเงี้ยมันเป็นมุกแบบอย่างเงี้ยมันแปลไม่ได้ ปัญหาคือพวกเนี้ยที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเขาคอมมิตี้เขาอยู่กับคนไทยไม่เขาอยู่คนต่างชาติเยอะเกินไป อารมณ์ฟีลแบบว่าไทยก็คุยกันเองว่า อีกปัญหาอย่างนึงเขาไม่เสพสื่อญี่ปุ่นอันนี้จริงเลยนะคือเด็กไทยที่ไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยคือไม่ติด ไทยดำไม่มีเราร่วมทำโปรเจกต์ Amphi สำหรับตัวแบบให้ใช้ในอนาคตเราอยากได้ว่า Amphi เป็นโปรเจกต์ที่สำหรับผู้เป็นผู้ดวงทั้งโลกนะคะ อันนี้เอาว่าคนที่เป็นเจ้าของที่แบบเป็นที่ฝั่งเขาจะได้ใส่ทำการที่แบบว่ามีคนเข้ามาใช้งานเช่นมีการหักเปอร์เซ็นต์หรือว่าในการรับงาน ตรงนี้เราเปิดให้ใช้แต่หลังจากนี้ก็คือทั้งผู้ไบเออร์จะขาดประมาณ 4% ทั้งผู้แบบตัวประมาณ 10% 10%นี่คือหักจากคนมาจ้างงานหรือหักจากคนรับงาน ทั้งของฝ่าย ฝ่ายก็แปลว่าเข้าใจฟีลลิ่งแล้วเพราะมันต้องแน่ๆมันต้องมีหักไม่งั้นแบบเปิดไปแล้วได้อะไรแล้วแบบการประมาณว่าโปรเจกต์จะแบบโปรโมทยังไงเพราะว่าแน่นอนว่าตอนนี้ทำมาเนี่ยมันยังไม่แบบไม่เป็นที่รู้จักเพราะว่าต่อให้มันจะเพอร์เฟกต์แค่ไหนแต่ถ้าสมมติไม่มีคนจ้างงานเดินต่อไปได้ใช่ทีนี้เรามีงานที่เกี่ยวกับรถสารเป็นพวกข้าวสารแบกข้าวสารกับงานดาวเดียวเขาจะแบกพวกinvestment paper ใช่พวกนี้ค่ะแต่ภาษาที่คุยขนาดอย่างเช่นจีนเป็นไทยภาษาญี่ปุ่นเป็นไทย Between us, it's okay. NFTs are cool, but outside the world, it's a little bit of a taboo now, right? So ตรงนี้สามารถใช้ได้แล้วก็เพื่อนที่ร่วมงานทุกคนจะได้ NFT ฟรีวันนี้ so that's what I'm doing now. แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องจ่ายเงิน Trying to get retail. ใช้ทุกชั้นเราไม่ต้องจ่าย Like for ต้องเปิด wallet ก่อนใช่ไหม ในนั้นก็ใช้แบบ wallet ใช่อันนี้คือทางเข้าภาษา เราก็งั้นใส่ก็คือต้องมี wallet แหละ อาจจะมี เดี๋ยวคือเดี๋ยวจะเก็บนี้ทีหลังมีคนแปลคนจ้าง4 ปี เอาละ ว่า ขาย wallet ละ ว่ามีพิธานที่เราทำเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องเก็บค่าบริการ เราก็คือตัวแต่แบบมันยังมีความแบบอยากกับแบบยากกว่า ไอ้เรื่องที่คุณบอกว่าเงินมันน้อยใช่ไหมมันอินเลนแล้วแบบรู้สึกว่าเขาหักค่าธรรมเนียมเยอะมากเลย I've got a friend in Sydney who's doing events now just for education and career. Yeah, that's what it does. มันชื่อ MetaMask Remember, they used to be ต้องโหลด they used to be แล้วก็ education ขึ้น for extension ที่ Google you know. So we're like at that phase, อันนี้ Sure. right? What is it? บอกว่า Yeah, but the problem is more remote working. อันนี้ก็คือกับบัญชีธนาคาร อันนี้ไม่อยู่กับนะคะอันนี้เป็น wallet อย่างเดียวถ้าอยากส่งกับธนาคารต้องใช้ DEX ไม่ก็CEX centralized เราก็แบบเราจะถอนเราก็ต้องเอาไปคุยกับธนาคารนะ Now that project moving.
อันนี้ค่ะไม่งั้นมันจะถอนไม่ได้ จะถอนน่าจะต้องไปกับบิตครับถ้าไปแนนมันไม่น่าถอน ไม่คืออันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็น wallet ที่ไม่ได้ผูกกับธนาคาร อันนี้เป็น OKS ที่เราสามารถใช้ได้ที่จีนนะมันไม่บังคับอันนี้เป็น exchange ก็เหมือนพวก stock นะคะเราสามารถซื้อได้แต่ถ้าเราอยากซื้อใช้เงินสดไป crypto แล้วก็มันจะมีวิธีจ่ายสมมติว่าจ่ายเป็นผ่านทาง QR code credit card ได้หมดนะคะอันนี้เดี๋ยวแต่เลือกถ้าซื้อเสร็จแล้วเราสามารถซื้อโทเค็นพวกนี้ได้เลยนอกจากนี้เราอยากแบนกับ wallet ของเราเข้าไป wallet แล้วก็เครื่องบัญชีของเราด้วยแล้วก็มันจะแสดงเงินที่เราใช้ใน wallet กับ exchange มันต่างกันก็คือมีสองก็คือต้องลง wallet ก่อนแล้วก็เข้าไปแล้วก็เอาแบงค์มาผูกใน wallet ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเอาแบงค์มาผูกใน wallet ไม่ได้อันนี้แล้วแต่ใช้ถ้าเราอยากใช้เว็บ3 project เว็บ3เราต้องแบงค์ใน wallet ด้วยถ้าเราไม่ได้ใช้project ของเว็บ3เราฝังไว้ในexchange ก็ได้แล้วเดี๋ยวที่มันรับริโมได้ที่มันรับเหรียญได้ก็เหมือนถ้าสมมติใช้จริงๆครับก็คงใช้ครับเอาไปให้ผูกกับ wallet ใช่ปกติถ้าเป็นแบบกระเป๋าโตมันต้องผูกกับแบงค์เพื่อที่จะถอนเงินเลยแต่ว่าปกติมันต้องให้ธนาคารยืนยันมันถอนเหมือนปิดครับอ่ะอาจจะต้องแบบวัน2 วันกว่าจะอนุญาตให้ใช้งานได้มีใครมี wallet ไหมอ่ะที่เป็น wallet มี wallet ไหมมี wallet เหรียญมีของไบแนนซ์นะครับแอปไบแนนซ์แล้วก็เอาใส่ในลิงก์ตอนที่เขาบอกใช่ป่ะที่แบบรับ NFT ได้คือเราเอาอันนี้ใน wallet เราใส่ไปแล้วก็เขาก็จะถ้าไอ้ wallet อันเนี้ยเหมือนกับว่ามันก็ผูกกับแบงค์ด้วยถ้าของไบแนนซ์มันจะไม่ผูกแล้วเราจะเอาเงินออกมายังไงอ่ะก็อย่างแรกคือถ้าเกิดเราซื้อดาวผ่านธนาคารเราก็ต้องโอนของกระเป๋าของไบแนนซ์ไปของบิตครับแล้วบิตครับมันจะมีตัวที่มันสามารถแบบถอนได้ก็คือเราต้องมีตัวกลางอีกทีนึงว่างานหรือไม่ก็ถ้างั้นเราใช้บิตครับรับเลยไม่ได้รับเหรียญเลยไม่ได้หรอก็ได้ใช่ไหมเพราะบิตครับมันก็แต่ว่าต้องดูว่ามันซัพพอร์ตเหรียญนั่นน่ะสิถ้าจะเอาออกจากไบแนนซ์เลยก็ได้เราต้องหาคนที่เป็นผู้ใช้ในการซื้อก็คือเราโอนเหรียญก็คือเข้าใจบิตครับเลยอ่ะที่หนูบอกว่าบิตครับล่มอะไรของมันอ่ะแต่เหมือนบิตครับอ่ะมันต้องใช้เวลาดีกว่าวัน2 วันตั้งแต่มันจะอนุมัติอ่ะใช่ไหมเหมือนแบบว่าสมัครไปแล้วเหมือนกับว่าบัญชีอาจจะยังแบบไม่ได้ในทันทีอาจจะต้องแบบรออนุมัติเพราะเราก็ไม่แน่ใจเรื่องกระเป๋าเหรียญเท่าไหร่แต่เหมือนกับว่าบางแอปอะมันจะรองรับแบบเทรนได้เลยแบบ1 เหรียญแลกเป็นเงินได้เลยในตัวแอปอะแต่ก็มีค่าธรรมเนียมในการถอนออกอย่างที่เขาบอกแหละไม่รอเป็นเดือนผมก็โอเคไม่รอเป็นเดือนผมก็โอเคผมเดี๋ยวนี้มันมีหลายแพลตฟอร์มมากเลยอะที่เป็นกระเป๋าเหรียญแล้วที่แบบว่าเทรนเงินได้อะแพลตฟอร์มมันเยอะมากอันนี้อะไรบิตครับโหลดมาแล้วอันนี้มีอยู่แล้วว่าหรือโหลดมาไม่ได้แต่รู้แต่ว่าเหมือนเคยจะสมัครแล้วมันต้องใช้เวลารออนุมัติแบบตรวจสอบข้อมูลตรวจสอบบัตรเราเดี๋ยวพอโหลดเสร็จปุ๊บซื้อเหรียญแล้วก็ความเลยวันนั้นเขาไปทำที่บ้าน
ถามนี่ทีมนี้มาเพราะว่าพอดีผมย้ายมาเรียนอยู่ที่ย้ายมาที่แล้วเรียนอยู่ในสถาบันเทคโนโลยีในญี่ปุ่น Okay, have a seat. มีจากแปรหลักแปรอะไร น่าจะมีเยอะเลยนะคือถ้าผมไม่ได้ย้ายมาโอ้โหผมไม่มาเนี่ยมาไม่ได้แล้วเพราะจริงๆตอนทำไปนี้ผมอยู่บน Okay, let's start. Okay. Okay, let's continue to the second part of the event, and then we'll have. Let's continue the second part of the event today, and we'll have Yu, which is the co-founder of CDAO, to make an intro of CDAO to us today. Let's welcome. Thank you, everyone. Good afternoon. My name is Yu. Maybe some people in Western can't pronounce. In Denver, many people call me Yu. Yeah, you can call that Yu. I'm the initiator of CDAO. CDAO is the most influential DAO in Mandarin-speaking community. We were invented by HashKey, Mask Network, Complex, Nervous, and Hash Global. CDAO want to build a network policy, network state. The story is told by Alex here. For millions of Web3 Chinese around the world, we want to build a network as the public infrastructure to help people to start up their business, to provide service like project like Amphi. Yeah, that's our goal. Today, my speech has two parts. One is about how to onboard Web3, because CDAO's one of CDAO's main thing is to onboarding people into Web3. Our member, most of our members are working in Web2, university students, or working in Web2 big techs, or they are ordinary workers in Web3 company. So we have a lot of experience in this. The second part, I will share how CDAO to onboard people. I simply have 5 steps. I think in DAO's onboarding, I think the most is about people's connection. So the first is people follow people, not follow the tech, not follow any other thing. The second, you need to have a wallet, private key. You need to know that. Then some basic principles is essential, and never doing skin in the game is the most important. Find one thing to do and collaborate with DAO members. I think it's very important. Last, you need to have your own crypto assets. That's very important. The first step, people follow people, not tech. We can imagine many new things for us. We want to know that. We want to explore that. Maybe because one people around me, my father, my family members, my friends, my good friends, they do that. So I want to know that. I think Web3 is also like that. And if you want to explore something new, you will have many difficulties, right? Then you need to find help. Maybe you can search some information through the internet by yourself. But mostly you want to find people to help you. So people help people in a connected community is important. This often happens in CDAO. People will share their own private experience, their information to help more people.
And there are many people don't want to enter Web3. Usually they will say this is Web3 is only for speculating. I want to say if you want to speculate, then you will speculate. Web3, there are many things in Web3. It is now currently Web3 situation is not very clear, so there are a lot of chaos. But some people are really building, some people are speculating, some people are making a scam. That's your choice. I can say there are many opportunities. If you want to change, you should know the new opportunities, the new possibility of change. That's the most important. So I think if you want to find people, I think the most easy way is to join a DAO with good vibe, and you like its goal. Every DAO will have its own goal. Yeah, there is a special vibe of this DAO. So maybe you should spend some time to find a DAO, and then you skim in. Second, if you enter a DAO, usually they will have their onboarding system, onboarding pass for the newbies. Usually, the first step is about downloading a wallet. You should have a wallet because most activities in DAOs will be recorded in a wallet. Your contribution, your identity, yeah, your Soban token. According to your level, there are many kinds of wallets. The cold wallets, the lower gates wallets, Unipass, Pinstone, and MetaMask. Maybe this is the most popular wallets here. No private key, not your assets. I think that's most important. I think this is a very important step. Yeah, it will provide you different experience. Yeah. You will open the door to a new world. Some people of my some of my friends will say we need to lower the gate for people to enter Web3. So we need allow people to use their telephone number, their email account to become the portal to Web3. I usually think maybe that's not a good way. You need to provide people with some different experience. If they still, if they are still using the old way, like telephone number, like email, I think that doesn't make something new. So open all your accounts by yourself. That's very important. Choose a wallet suitable for you. I think this is important. And the third, after you have your wallet, then maybe you have spent some time in Web3. You will hear a lot of words, right? Web3, DAO, NFT, Metaverse, a lot of words. Maybe you will get lost. At this time, I think you should know some basic principles. Now Web3 is becoming more complicated, not at the beginning time. There are many different sub-areas in Web3. But I think there are some things are fundamental principles. You need to know that. Maybe in my opinion, I think Bitcoin and Ethereum's white paper are the Bible. They will never go out.
if you have some questions of Web3, then you should go back to Bitcoin and Ethereum. What they are talking about, what they want to build. Yeah. Maybe if your background is not about technology, you will have some difficulty in understanding these white papers. So you can begin with the second-hand materials. If you want to find, there are many very excellent courses, videos, or talks to translate or to tell you the principles or details of these white papers. You need to spend some time. Then after that process, I think you should remember to go back to the original papers. Reading the original paper is like to talk with the author, to talk with Vitalik, to talk with Satoshi. I think that talk is important, and you will get some different experience. Yeah, learn by doing. Because Web3 is now Web3 is always evolving, it's always changing. So there is no standard pattern, there's no standard answer. You need to learn by doing, and maybe you can define the new pattern. You can define the answer for the next generation students who learn from their textbook. You can do that. So you should learn by doing. The most effective way to connect with OG, yeah, there are many experienced members in this industry. If you want to connect with them, I think the most effective way is to work with them. So how can you get the opportunity to work with them? First, I think Web3 is very open. People here are very friendly, and we don't have too much hierarchies. So you can you always have a community to work with them. Then the easiest way to find, I think, is to work in a DAO, to contribute in a DAO. Maybe you will find them, or you join their projects community, their Discord, their Telegram. If you study their needs, their community's problem, and then you provide your own solution, your own thinking, I think you will get the chance. So find a thing and make a contribution collaborating with DAO members. Then you can get trust. Yeah. The last step, I think, is you should own your crypto assets. If you don't own any crypto coin, NFT, I think your understanding of Web3 is not complete. Yeah. There are many ways to get crypto assets. Maybe your friend send to you as a gift. Maybe you can work. Maybe you can buy from the sets and translate your fiat into cryptocurrency. There are many ways you can have a try. Steps this. Yeah, step. The second part, I want to introduce CDAO. Our information is in CDAO.xyz. All information is in here. CDAO, we see DAO as an infinite MMORPG game. You will have your own role in DAO, and you will grow up. You will get feedback from the DAO, and you will build friendship with people. Yeah. Just now I have said we want to build a network policy for millions Web3 nomads, crypto nomads. For myself, I'm a nomad. I have traveled into 6 countries during the past 3 months.
I just fly here from Los Angeles. This is my third day to Bangkok. Yeah. Our value is connection, flow, exchange, and freedom. You need to connect with people around the world, and then flow, information flow, money flow, people flow, and then we exchange, and then you will get freedom. This is CDAO's DC. In Mandarin, I'm sorry, in Mandarin, because CDAO is is for Chinese people around the world. So Chinese is our first language. English is the second language. This is the introduction of the newbies. Most of them are from Web 2, big tech, or university that are young people. This is CDAO's onboarding tutorial. Yeah, we have our video course to guide you to get onboarding. After you finish the video, you will answer some simple question. If you pass the test, you will get an SBT. Yeah, the SBT is on-chain. With the on-chain SBT, you can get a role. You can get a role in our DC, and you can have access to these channels, and you can scale in CDAO. This is a platform called Land School. This school is developed by CDAO's member. Now they are an independent project. Yeah, just finished their seed round fundraising. Yeah, this is our course, Web3 onboarding course. Yeah. The content is totally produced by the community. Blockchain basics, smart contract, Ethereum, data, GameFi, NFT, DAO, DeFi. Yeah. In CDAO's model, because we want to build a network policy, so we will think online community is first. This is the first step, and it's an important step. Then we will bring the online relationship into physically work, the offline, yeah, blockchain reality. How we do that? We have our we have citizen liaison officer. Every country will have CDAO's member. Yeah, they will become the ambassadors of CDAO. In Bangkok, we have Duan Wei. Yeah. They will host monthly events in their city. Yesterday we have a CEO in Dubai. Today in Beijing. March 22nd in London or in Singapore, San Francisco. Now we have 10 cities. Yeah, we have 10 cities: Beijing, Shanghai, Bangkok, Singapore, Melbourne, San Francisco, New York. So you will onboard to CDAO through our totally automatically course video, right? Second, if you want to know more, you can attend our in real life events, activities. You can meet concrete people. You can contact with them. And if you want to scale more, you can, because CDAO is a game system, so you can earn your own. You can earn your own reputation. Yeah. You can accept the bounty. We have our bounty system, task system. You finish the task, you accept the task,
after finish the test, you will get your reputation and you will get your USDT or USDC as a payment. Then at the same time, you will get CDAO's token. Because we get funding from the VC. We have our own valuation, so you will get CDAO's token like the airdrop. After you have your own reputation in CDAO, we have 3-layer proposal system. This is the simplest proposal, simplest level proposal, the most complicated proposal. If you are new, you can apply limited resources. If you become experienced, you will apply more resources to complete your proposal. So we have our identity system. This is our SBT system. All your work, your activity in CDAO will be recorded through our SBT. Last is about people will gather in CDAO, so they will start some projects. Like CDAO has its own translation guild. A translation guild is a bridge between CDAO and Amphi. For example, our translation guild has translated most, I think the most frontier DAOs, research papers, articles into Chinese. Yeah, we cooperate with MetGov, DAO Research Collective. Those are famous DAO research group in Western community. Yeah, we cooperate with them. We translate this opinions into Chinese community. At the same time, we will get our own conclusion, our own idea from CDAO's experience. We will share our experience to them. Next we will host a big event in Hong Kong. We want to host a DAO Hong Kong, invite most Western famous DAO contributors and DAO projects to share their opinion into Asian community. Yeah. We want to build a bridge. Yeah, that's our job. Okay, do we have any questions? Thank you. Any questions from all of these? Probably mostly for the audience that are not into the crypto industry and are interested in after for this presentation. Would you like to join the crypto or start using start owning some crypto assets or downloading the MetaMask wallet after this time? Can I ask any questions? มีคำถามครับที่หลังจากฟังไซด์นี้แบบอยากทำแบบคริปโตเลยหรือว่าอยากซื้อมันสนใจเฉยๆต้อง ไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจยังต้องแบบขอดูก่อน โอเค ของฟังไปเรื่อยๆก่อนน่าจะแบบว่าเรียนรู้ไปเรื่อยๆก่อนว่าแบบยังไงอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นแค่การเริ่มต้นใช่ไหม Yes, she wants to keep learning and yeah. Today we present two projects. One is Amphi. Amphi is it's a DApp, decentralized application. Actually, it's an application, and we use blockchain infrastructure. And the DAO, it's an organization. So the organization there has a lot of the position. Like they also have translation position and the development position, extenders, and yeah. So we stand by different part of Web3. Yeah. And we also have combination. This is
interesting part of Web3. So after seeing the presentation of Siam, anyone would like to join as a participant? Why? What makes you want to join? Because I think Chinese community is the most biggest community in the world. Chinese people really ยิ่งเรียนที่ have ผมใช้ a great ในสมองเพียงภาษาจนไม่เหลือเลย devotion in Web3 field. So yeah, Chinese community matters. Yeah, I agree with that. But let me give you advice. Maybe a English channel will be better. Maybe you can use Amphi. Yeah, you can use Amphi to Yeah, translate all the information. Yeah, that would really help. Yeah. Use my marketing Amphi. I have an opinion. I think in the future, in cyberspace, or we say in networks, in Web3, we will say Web3 is global, right? It's beyond national countries. But I think language is a big problem. Yeah. No, language should not be the barriers between people. Yeah, so we need to translate. From my own experience, because I'm a crypto nomad, I found people will still gather together based their cultural background. Like Korea has Hamdao, and Turkish has their Istanbul Dao, and in Latin America they have their Dao. And we know Israel has its own culture, right? So I think Dao maybe will be a group of people with similar interests or similar cultural background. But I think that's not the end. That will be the transfer state for a long time. So CEDAW want to build a network for Mandarin-speaking communities. Now we have gathered the most top DAO builders, DAO talents who are working in Bitcoin, in Gitcoin DAO, in FWB, or in Bentley's DAO. Yeah, they have a lot of experience in those DAOs. Now they want to build CDAO. Yeah, that's our co-contributors. Yeah, I think like the goal of Kim and Baiyu today is probably to give more information and knowledge of crypto related to our audience who are not really familiar. So this is the education that you mentioned earlier. It's one of the goals of DAOs and Amphi and all the Web3 projects to get the Web2 people to get like more information about Web3. Even you guys don't believe in it, but they pay their time to educate and they want to share information because like our Thai friend just said, they want to know more about it, and then probably just also like they say people follow people. So all of friends are using crypto, then you might accept that. Because the reason why there's not a lot of like crypto users in Thailand because they still don't accept USDT transfer because there used to be like a few months that you can buy a condo in Bangkok with Bitcoin, but after that the ICC banned it because they said it's like illegal transfer. That's how we cannot like have a start, or that's how we cannot develop the crypto that well in Bangkok or in Thailand. But however, we can still see a lot of people sending, transferring, or accepting USDT. Even me. Last time I helped my friends. She was actually buying like underwears for her clothes shop. But we went to the factory, and then coincided very surprisingly that owner of the store also a crypto player.
So I asked him, can I pay with USDT, and he accepts it. Otherwise, I'm gonna transfer the Chinese yuan to Thai baht, and Thai baht and send to him. It will be super complex because I need to find someone to do the transfer for me, and I need to wait. But if he can accept USDT, I can send it to him like straight away. But it needs to be both of us using crypto. So it's the one of the most important problems that we meet right now. Because I believe that for all the crypto players in this room are pretty familiar with the information that I just mentioned. But for our Thai friends who are mostly doing the translation industry, probably like I'm not sure. Like I'm not sure if I'm really interested in, or I'm not sure I'm really gonna dive into this industry. But yeah, here we are to like bring more knowledge to you guys. And that's the meaning and the goal of the event today as well. Yeah. I have a comment on that. Yeah, technically, the law in Thailand, Bank of Thailand says you cannot do purchase of any service and goods with crypto, technically. But if we are person to P2P, they cannot outlaw, right? It's called P2P crypto. So I would like to also add, like, I have people from all over the world who can pay me now because of crypto. So you can be working on a project in China or in US or in Australia or whoever. They don't need to send you the Australian dollars or the Chinese yuan or the US, I don't know, US. But now they can just send me either USDT, USDC, Ether, whatever. So it really helps. Like, my business is global. So I work with people, project from all over the world. So I think Japan, they don't need to send you JPY, Japan yuan. You cannot use yuan in Thailand, right? So you can still use USDT, you can transfer to other people. So that, I think, is a very good, for project-based people, for consultants, whoever, artists, you can just get USDT, which is traded all over the world at the same price, well, a little bit of different price and different exchanges, but besides the point. So if you can just have one wallet, like first time I started using this, I use a Trust Wallet. So that's pretty good wallet. I mean, it's not the best, but that still can take in everything. Now there's so many other wallets, like MetaMask and everything. So a little bit of headache that you have to remember the 12-word C phrase. And you have to hide it because then somebody, if they have that phrase, they can access your wallet. So that's the only thing that's a little bit more annoying than bank wallets. So so I'm just saying it's very easy without transfer payment. Just like how he bought at the web. Yeah. I just want to say the picture you guys are describing, we understand. We Web3 players understand, but these are the starters. They don't really care about this. So I think what they really care about is how to translate USDT or other tokens to Thai baht because they live in Thailand and they're because I can send you all link, so you can get all the Thai baht. Like you can offer. But so I think the real important thing here is to 他们说 they really care about this question. So the real important thing here is to help them transfer their Thai baht to USDT, or most importantly, they get paid in USDT or other tokens. You help them to transfer into Thai baht. So that's what Habit is going to do in the future. We are going to launch a service to Thai people here to help you to transfer your USDT to Thai baht, and in the same way, Thai baht to USDT. Okay, because I do it today already. So maybe in the future, these two parties and Amphi, right? Amphi and Habit can cooperate with each other. If you really need a local translators here, and then you do get paid in Thai baht eventually. Yeah, we can just cooperate with each other. We can help them to translate their USDT to Thai baht because they live in Bangkok, and maybe they just don't want other tokens. They don't want to invest. They don't want NFT, something like this. They just want to get paid and they make a living here.
that's their, I think that's their concern because she just told me that. Yeah, and let's keep learning. Yes. Yeah. I think the first thing you guys need to do is to download a exchange or wallet. Yeah, you can just search Maybe I'll just something. raise another example. If you have a work or maybe someone from United States, UK, Japan, or Korea asks you to transfer their contact into Thai, and then when they want to pay you, because the only thing we can receive probably is from pay, right? Or like Thai bank, but they cannot own Thai baht. They have to find another guy who have their have their fiat currency and also Thai baht, and they need that middleman to do the work. That's probably the meaning of like you don't have to use it USDT the whole day, but it can be another new method of payment. When they want to pay you, you can tell me, oh, I have Alipay, I have ProPay, I have Finance, Bcop. I can accept all kinds of tokens as long as you pay me. Right? I can accept all the kind of payments. But like if you will only accept Thai baht, maybe he will then I will find someone who can accept Alipay or USDT, and then probably like kind of cut off your opportunity to earn this work. Yeah, I understand this situation because my major is English too. So I know that in this field, in this industry, translators just don't get paid well. So if you can have a global business, you can accept US dollar, you can accept RMBs, you guys will get paid more. Like you will have a more business, more to work here, more opportunities here. So accepting crypto is the first step to start your freelancer translator work journal to this work. I mean, accepting cryptocurrency. How you have to know how to use it, then you can explore your opportunity in this world. It can be paid. Yeah, it can be paid. Then let's go to the panel discussion part. So we will start from here, and then one by one to maybe talk about how they join the Web3 industry, how they join crypto, how they start the project, and maybe for our Thai friends here, you can tell us how you approach translation industry. I'm gonna show my experience how will I join the Web3. At first beginning, you all guys know that I work for Bilibili, right? And at that time, I built a platform. It's for translators. And I have found when I pay you guys, pay translators, it has long procedures. You can see, but I have to go to different departments to handle all the process. It will spend almost 1 month because everyone's salary is different, and it's not automatically recorded by the system. I have to record and clear all the payment by myself. It's human work and lower efficiency. And except the payment, the second is sign contract. If we want a cooperation with different people in the world, we need to sign the contract one by one. One by one is the best. But how can the company control the people which is very far from the headquarters? So this is the second problem. And the third is that there's really a lot of repetitive works which need human to decide, and they are repetitive. We can totally use AI, use automatic system to handle it, but
because it's Web 2, we cannot give the power to the participant. The power need to be controlled, centralized, so that these three things, transaction, contract, problem affairs, and the management, it's a big workload for me at that time. And now at 3 years ago, I have heard about the metaverse, which Zuckerberg talked about, and I start to take a deep research in it. Oh, it's a blockchain. So that from that on, I start to think, how can I build the Web 2 platform into Web 3? After research step by step, I have found, oh, it can handle the transaction affairs, the contract affairs, and the management, because we can use smart contract to management the decisions there. Let me make a simple example that if we use smart contract to decide the quality, for example, the vote, everyone has your wallet address. This is unique. You are the only one in the world. So you vote the proposal. If most of you vote the, for example, the A is correct, and the less people vote B is just very less people. So the A will be carry on. But in Web 2, just the centralized people decide we choose A or B. It is not, I think the power, the real, the final one who directly carry on the task is translators, not the manager, product manager between. So the power should give to the translators. Yes. At that time, I think that Web3 can handle these three kind of things that Web2 has a problem. Yes. Keep going. Question was like how you joined this industry. Like, what was the factor? Web3. First, I knew Web3 Bitcoin in 2017. At that time, my friend was doing his project about Bitcoin. So he found me to help him about the technical details. At the first time, I think Bitcoin is interesting, but more like a scam. Then, because I have a lot of experience in social social experience, co-work with the workers in Chinese, and I have a lot of interest in Chinese countryside corporations. Yeah, so I really appealed by Bitcoin's P2P network. I think P2P network is important. So that's why I decided to dive into Bitcoin than Ethereum. Then come to 2018. 2018, I have some work experience in Web3, like Wobi research group, and Bitmain. I graduated from Peking University, and my major is fintech. My research topic is about central bank digital currency. Yeah, we cooperate with Chinese cryptocurrency agent. Yeah. So that's my experience. First, we founded a company. That's the Chinese first or most influential NFT company. We published the NFT project like Real Man. Yeah. Then we founded CDAO. Yeah, CDAO. We want to build a network policy. Yeah, for all crypto nomads.
And that's my experience. 不好意思，我英语不太好，我就还用中文讲。那个，我进入 Web3，如果说分阶段吧，尤其是在 H6Z 他们把整个的 Web3这个概念推火以后，这个我觉得是分阶段，就是包括之前是讲区块链，讲加密货币，之后到现在都是讲 Web3。那我进入这个 Web3的时候，严格意义上来说，做项目的话是在2017年的时候做过项目，当时做了一款链游，那个很快的，就是因为当时想要理解到底是这个加密货币的项目GameFi 到底是怎么玩的，所以我们大概用2天的时间就复刻了 Pathum Kitty， 做了一个中文版，然后推向市场以后，发现大家对它还是比较热衷的。对，我们也是第一桶金，也是靠这个游戏这个赚到了一些钱，所以我就从那时候开始就比较专注于去研究GameFi，然后研究基础设施的这个 Web3的项目，所以我们写了大量的分析类的文章，然后也编译了很多优秀的这个海外的一些项目，这个项目方写的分析报告，还有投资方写的一些这个投资趋势的这个文章，对，然后我们的媒体大概去年是以自媒体的形式在做，但是我们目前是以一个网站的形态出现的，叫 CoinTime，我是联合创始人之一，我们的另外的2个联合创始人，一个是原来在 Web2时代比较成功的做这个支付这个赛道里面的一个项目。然后成功的把他们项目卖给了这个京东金融，然后另外一个合伙人就比较知名了，就是杜军，就是火币的联合创始人之一就是所以我们现在的这个 CoinTime 的有很大一部分这个项目的来源是来自于这个杜老板给我们推荐，然后还有我在之前做了很多相关的自媒体的业务的时候，接触了很多项目方。那我们 CoinTime 的定位是什么？是一个 Web3 创业者这个综合信息服务平台。我没有把它定义成一个媒体，因为定义成一个媒体的话，目前市面上太多在做媒体了。那我们确实也在给 Web3 的 builder 在提供一些服务。最简单的就是我们会持续的跟踪 Web3 的项目，然后给它做持续的报道，对，而且这些都是免费的。最重要的是，我们上线了小语种平台，这个除了英文的主站以外，中文的，然后日文的、韩文的、越南语，接下来会有德语、法语，还有以及其他的小语种。对，我们总的规划大概14个站点，泰国站点我们也找到了合伙人，马上就会启用。对，这个我们呢，除了这个免费报道做这一块业务以外，我们还这个做了一些这个投融资的业务，而且目前这个阶段是免费的。我们有投融资的这个 demo day， 每周6晚上8点的时候都会精选3个项目，然后把这3个项目推给大概100多个 private fund， 然后投资人然后来专门去听那个这些最新的这些 builder 来做他们的项目到底是怎么做的。对，这是我们的另外一块业务。接下来还有我们的数据库，就是全球的 Web3 的公司的数据库，我们已经大概积累了大概2000多家公司了，我们现在没有放出来，就是在下个月改版的时候就会完全释放出来一个全新的版本，大家再去想查某个赛道里面的 Web3 的公司的时候就会一目了然。对，我是把这个 Web3从2017年这个做了一个间隔。那2017年之前，我是在2012年当时做传统媒体的时候，有一天徐明星就是现在的 OPX 的老板，然后来找我去给他写报道。当时我是一名记者，然后他花了2个小时时间，我们一边吃饭一边聊，给我解释比特币。2012年我记得大概7月份左右，我听懂了，但是我没有理解它的价值何在。
对，所以我就只是按照一个传统的媒体人给他写了一篇报道而已。后续的，在2014年的时候，我去了央视财经工作，就是 CCTV 的2套工作的时候，徐明星，然后又让何一去找我，说他要上一下这个央视的节目。当时我恰巧在做这个一个创业类的节目啊，然后我就问他，我说现在比特币什么价了？然后因为之前一直没关注，他告诉我，我记得很清楚，大概2014年的价格是4500或者4600人民币的时候，对我让我很吃惊。从12年的时候的可能几十块，然后到了2014年啊，涨了这么多倍，让我很吃惊，我就开始想要关注这个行业，所以我就去做了一场活动。当时像徐明星啊，像火币的这个李云啊，他们都掏了1个比特币，这个来赞助我的活动。对，但是那时候呢，我是在做 Web2的项目，我一直没有去说怎么去用 Web2跟 Web3去结合起来，因为那时候还没有以太坊。对，所以我就觉得这个市场还是一个投机的市场，然后我就错失了很多机会。让我想到很疯狂的一件事情是在2014年的时候，当时有一个实习生来找我面试，他说想要做这个记者，想要去采访一些项目，然后我就问他有什么经验，他说他是应届毕业生，但是他有800个比特币。那是在2014年的时候，我就觉得那个我就觉得他没有什么那个这个优势，然后我就跟他说，我说比特币骗人的，对，就是那是2014年的时候，现在躺在我通讯录里面不理我，人家是大佬，现在有自己的这个基金，Web3的基金，对，所以我就给我上了很重要的一课，对，就是不要这个轻易的去看待任何一个这个人去想要尝试的一个领域，对，这是我参与在2017年之前一直在观望，一直在跟这些大佬打交道，然后身边也有很多大佬来去，然后一直到2017年我开始做项目，然后一直到现在，然后我再去做这个综合的 Web3创业者的一个综合信息服务平台一路走过来的一个心路历程，我就认为 Web3绝对是未来，然后只不过说现在这个 Web 2.5肯定要持续5到10年，这是我的判断，因为介入这个 Web3的这个门槛还是实在太高了，就是很多用户呢知道说加密资产这个数字资产是这个值钱的，但是他一看到用到钱包的时候就劝退了，就是所以现在我觉得这个威神现在在重点推的这个，我记得是叫 ERC4339吧，4337，对，4337，这个协议推出来以后，我觉得能解决很多进入门槛的问题，因为它允许这个用户在创建钱包的时候，其实添加一个备用的联系人，然后一个亲属，类似像亲属这样的，可以很快的，你如果丢失的话，能够找回你的钱包。我觉得这个协议非常好，可能会带来一系列的这个新的用户的这个采用吧，对，应该是能出圈的，而且我也看到这样的项目越来越多了。OK， 我今天分享到这儿，谢谢。Okay, let me summarize a little bit because it's a long story. Actually, he started to contact the Bitcoin at 2012. At that time, there's a OKX CEO. OKX is the the CEO found him to write a report. At that time, he's a journalist, and at that time, he also suspect, Bitcoin is fake. How can it increase? So it doesn't appear. But after 3 years, it increased to 4,500 per Bitcoin. I mean yuan. So multiple 5 times is equal to baht. Okay. After that, he started his own business at 2017.
it's a project like CryptoKitty. CryptoKitty is very famous, and we can search it on Google. Yes, everyone in the Web3 know that. And after that, he start to start his he after the CryptoKitty, he get his first bunch of bounty. It's and now he cooperates with a very famous guy. He's a co-founder of Huobi, and now he's the CEO of CoinTime, and Loyapi is the co-founder. And this is a Web3 media. They have two characters. The first is it's write all the papers for Web3 startup projects, and they also provide demo day and can connect with more than 1,000 capitals. The second is they have their database, which means people can search Web3 projects in their system. Okay, and nowadays he thinks that because of the first missing opportunity by CEO of OKX at that time, nowadays he think never look down any people start up with in a new industry. Yes. Okay. Next one. 不用问问题吗？ Yes, you can ask a question. I have one question. It's like the database on blockchain or where 就是数据库，它是放在那个区块链还是就是放在哪里？我们目前是 Web2的一个数据库，但是我们会增加一个 NFT 的一个门控，就是你只有持有我们的 NFT 了，我们面向两类人群，一类是这个 builder， 一类是 VC。然后 VC 呢，持有 VC 的 NFT， 就在我们平台我们会发行一系列的 NFT， 其中有一个是 VC 的 NFT， 它只有持有了以后，才能去查看这个项目的更加详细的资料，比如说它的融资的 PPT 代码但是然后 builder 呢 ，builder 它只能查询整个赛道里面的融资情况和它的竞品。对，如果说要查看它的更核心的代码的话，是不可以的。这样的一个数据库会在下个月吧就会上线。那至于说为什么是用 Web2 的形式去做，我刚才也讲了，现在其实都是 Web 2.5，我不认为这个目前有真正的 Web3。那现在就相当于分等级了。对，我们分了几种那个 NFT 马上要发售的，但是也是 free mint 的，比如说读者对我们来说是一个很大的群体，然后 builder 也是一种 ，VC 是一种，还有创作者就是自媒体然后以及QL 对5种的 NFT。这种是自己商量定的。你说那个这个是由市场反馈然后决定的，还是就是比方公司里面大家讨论出来制定？这个是市场需求市场需求。对，因为我们现在每天在做一场那个 Twitter Space， 刚才我把手机放外面，这个就是在进行一场 Twitter Space。OK， 我也有一个问题，要让我直接翻译完吗？Let me say first. He asked how to use the database, and Loyapi said the database nowadays is Web2, and for the Web3 people, we can use NFT to get into the database. There's two types of NFT for the startup like me, and for example, I want to use his database. I can only get the data for the general data. For the investors, the data will be more widely and more details. So the price is different. It depends on the NFT. And except that, CoinTime will launch their database maybe next month. And there's 5 types of participants. One is a writer. You can write for the token. The second is KOL.
and the influencer, and also the entrepreneurs and the VCs. Yes. Okay. Okay, so 之前是有在一些渠道上面看到你们那个每周六晚8点的那种，他们说是路演，然后我提交了报名，但是一直没有得到反馈。好了，这个安排上，一会儿可以加我微信。就是因为我讲一下，我们的 demo day 其实对项目有一些筛选的。对，就是我会一直去询问进度，但是他就是不怎么回我。然后他也话里话外的意思好像是要收费，我就觉得你们团队管理是不是，或者说他外包出去这样子，我就觉得会不会是？明白，你联系的是文波还是那个女孩？是一个女孩子。OK， 这个我要说，就是我们完全应该不是他的问题，也可能是我理解错误。完全是免费的。OK。Okay, nowadays the Coin Times demo day is free, and her project applied Coin Times demo day, but get non-response, so that they can keep contact after this event. So I have another question about database. It's like you use the cloud. 就是你使用云服务还是就是你们自己买了服务器的？我刚才讲了这个我不相信现在有真正的 Web3，然后所以数据库这一块还是传统的玩法。只不过说你查看数据库的时候，我们会调用你的这个钱包里的地址里面是否有我们的 Amphi， 如果有的话，你就有权限去查看。Yeah, he asked whether the data stored in the cloud or other, and lawyer he said he doesn't believe the pure Web3. Nowadays, all projects are Web 2.5, which means all the data stored is centralized, like in the cloud, but the entrance is Web3. Like we can use wallets to get in. If the system check you have the NFT, that's is the entrance ticket. Okay. Yeah, so my case, I was going to work for traditional finance in a private equity fund. But then, since I already had some crypto in my wallet, one day in 2021, the price skyrocketed. And when I made so much money, I was like, okay, I'm not going traditional finance anymore. I'm trying to find a job in crypto. So I became business manager for a game aggregator platform. And from there, I established some good relations with my colleagues. Some of these colleagues, they started their own company. And since we were in very good relationship, they asked me to be their advisor. So from there, I became their advisor for these two little companies. And from the GameFi aggregator, I moved to centralized exchange for another exchange based in Beijing. Yeah, Amphi. It was very, very focused on derivatives more than spot listing, let's say. But after that, I moved to another exchange that is based in Singapore. So yeah, I'm in this situation where I'm working for an exchange. It's quite a good environment. It's very, very nice place to be. At the same time, I'm doing I'm advising some other companies, and then let them connect with strategic partners around the globe. And I mean, it's a cool space to be in. Crypto is great, and you can see that not just from a professional point of view, but also when you talk with the people in the space, you always have something to learn. Nobody is a real expert because the space is huge, and you always have something to learn from each other. And the world space is developing so fast that there is something new to learn, and that's great, I think. Any questions? Jim, do you want to share your opinion? When did you get into Web3 and how did you? What's your experience about Web3?
I've been in it for a few years now. Actually, I've been involved since 2007. Probably a little longer than that. That's it. Sure. Okay, I'd rather talk about Web3 and why people go into Web3. Actually, I have no idea why people go into Web3. Why? I have no idea why. No idea. Most people, I mean, look, listen, I have no idea. There's, you know, I can think of maybe like a list of reasons why people join Web3. Money, top of the list. People want to make money, right? So they see these cryptocurrencies as opportunities to make money. Okay, good for you. You like that? Fine. Some people like the freedom. Yeah, that's me. Work from Some home. people like the freedom. Work from home, you can work in your pajamas, in your boxers, in your underwear. Nothing else. That's, Underwear you want. แลกเชน yeah. เสียบรูด ซึ่งผมไม่อยู่มา7-8 ปีอะก็ใช้ตลอด ใช่นี่คือมัน And what are they do for everybody? Nothing. Sort yourselves out. We'll take care of ourselves. No, I'm kidding. Look, at the end of the day, if you're looking for a place to express yourself in a digital way, then Web3 can be a channel for that. If you're not interested in expressing yourself in a digital way, then Web3 is a good for you. บางทีก็ไป And that's how I see it. If you're willing to accept that the digital world now is full of people trying to invade your privacy, trying to, you know, analyze your shopping habits, your morning routine, and that's what Google is doing, and that's what big companies are doing, and they are selling this information to each other, and they are telling people how you're living your lives, and they're using that so that they can manipulate what they sell to you in different locations around the world. So Web3 is a space where you can privatize your thoughts, and it can privatize your digital opinions. That's up to you though, if you want to do that. That's my 2 cents on it, you know? It's a scary world out there, and the internet is a very scary place. And sometimes you don't want the internet to know what you're doing. And if you know, hopefully there is a Web3 app out there that can do that for you. But yeah, that's my 2 cents. Good to know the different opinion, right? We all push you to get into the Web3, and Jane said, DIY, do your own research, and the Web3 nowadays actually is chaos a little bit, and just to choose the way, which part you want to join first, because Web3 is quite huge. Yes. Start with the big platforms. Start with the ones that are like super regulated, the ones that have all the checks done. Start with things like this. Otherwise, you're just going into a world of chaos. If you are interested in joining like a digital world where your assets are privatized and your assets are in your control, then you've got to really, well, you haven't got to do anything, just do it if you want, but the big companies are usually the smart choices. Start with the big ones. They're heavily regulated. They are under complete control. They're centralized. They're not decentralized. It's not DeFi. It's not decentralized. It's totally centralized. But they have a lot of people looking at them. A lot of governments looking at them, which means they have to keep to a good standard, and people need to have access to their money. So this is one way. But Yes. Again, it's a choice, you know. Yes, we have to know the risk of use to join the Web3. And meanwhile, Jim also have his own project, which name in the Arrow protocol. Array protocol. It's also Web3. Yes, it's Yes. heavily Web3. It's decentralized in the sense that the team itself are not core. We are not staying in. We don't live anywhere. We don't have a core location. The whole point is that we are a team of group of individuals who believe in the freedom and believe that people should have complete control over their own finances, and they should have complete control over their daily lives and the information that's being projected on the internet. And
the goal really is essentially for us to have a hands-off approach. We are planning on building a community-based projects where the community itself can choose how the direction of the project in that environment. We provide resources, we provide what we can, and usually it's very, very high quality resources to give people the freedom and opportunity to build whatever they want to build. And that's what we're going to have. But anyway, I didn't want to come here and project the project. That wasn't my plan. I came here to learn. Nice plug. Yeah, I came here to learn. Learning. Yeah. Go on Wikipedia. Jim Is anybody here from Lola Down? Is somebody from Lola Down? Which one? Model, yes, it's a Singapore project. Model also support us for this event. But anybody here from Lola Down? Model, no, not here. Online. Here is a live. Oh, okay. Yeah. Oh. Ah. That's like, why is this virtually? Do you want any? There's who's there? Actually, it's my channel version. Okay. How do you know? Yes, yes. You also based on You mean me? Yeah. This time I was sleeping, but I will be back to tomorrow. Also, Yes. Are you living in Thailand? I think reach out to each other because life will tell you. Yes. Yeah, that's it. Yes. Okay, guys, so we kind of have a question here. So we prepare another gift and an NFT pass for our audience today. We will have to decide like how do we give out like any ideas so you can win this reward. We have another gift for the all audience. So except the NFTs, we also have that. And we don't know how to decide who get the big gift. Do you have any idea, suggestions? 这个是给嘉宾还是？给嘉宾。We will give the不是给嘉宾to the audience Yeah, audience here. Yes. How many people? Online. I think it's 1, 2, 3. Yes. We have real gift for the event, another gift. So we don't have a better idea how to choose the guy, the lucky guy. So maybe you can find out idea. 要不还是大家自己出签，哎，其实这个是送给观众的，是吗？就你来行吗？没有问题。其实我觉得后面哪个不错，蛮积极的。哦，我知道，这是最爱听的。要不还是指一下就选谁 Okay. So maybe let's like point at the person you think is the most active during the event. So we will give out this gift to the most active guy. Sure, you want it? So, accept her. So maybe let's count down 3, 2, 1, and then point to the most active guy. Okay. 3, 2, 1. Hey. Okay, done.
The last section will be a group photo, so let's head to the front and take photos together. Then at the end of the session, So that's a Hey guys, let's take a photo over there. Ma lấy ra, ma lấy ra, mấy con kiếm tay quá. You don't need this much. Yeah. 请他。来。骗，这个我可以的。OK， 那可以。可以看到全部吗 ？Let's closer, please. Yes. OK, I. OK. 那个你可以买个电脑吗？电脑的。哎，好多。 OK. Thanks, Jim. Kept it on. 有รบกวนขยับนิดนึงครับ ขยับหน่อยใช่ไหม Closer. OK。英国老师，很你是英文 Closer. 英文 Yes. 老师。 โอเคครูครับ1 One, 2 3โอเค再来一下 one more นะครับ1 2 3โอเค please give me Y2K style Y2K. Y2K style yeah okay yeah 1 2 3 one more 1 2 3 Okay, thank you. Okay. Didn't make a girlfriend jealous. He's cheating on you. So you, project I will as well. ส่วนตอนนี้ได้มองว่าไว้เปลี่ยนสายใครเป็นคนแบบ 耳机是吧？大队长，谢谢。Yes, can you say English because it's เอาไหมกินนะกินแล้วไม่เอาเลยกินบ้างเอาเลยอ๋อคือจ้องขนมไม่หนูแบบว่าพี่แม่เขาขับไป What's EMR? Yeah, hopefully we can discuss it. Yeah, but I live here. Yeah. Several cities. Mandalay. Yeah, maybe that's it's the biggest, second biggest. Are you going there for work or just business? I think you went to Bagan. Bagan, you know, like many pagoda. Yeah, Bagan. That's many because everywhere is many pagoda. Everywhere I'm like this. Everywhere. Next week. So I just take the bag and just leave it there. So it's too big. Not that. I got the stop it. You're from habit change. No, because you know this message because of me, and I said a rate to that. So I'm.